Amatona kuchatwa mwana nyoye Amatona kuchatwa Amatona kuchatwa mwana nyoye Kwa kuchatwa Amatona kuchatwa Amatona kuchatwa mwana nyoye Kuchatwa Amatona kuchatwa Amatona kuchatwa mwana nyoye Amatona kuchatwa Mwana nyoye kuchatwa mwana nyoye Amabona kuchatwa Mwana nyoye Amatona kuchatwa mwana nyoye Kuchatwa Amatona kuchatwa Amatona kuchatwa mwana nyoye Oh manya mapyo manya nyama wala tablaye wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata wala magata wala magata Mala Mala kuku magbana Manya mema wala tablaye wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata wala magata wala magata wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata wala magata wala magata wala magata Manya mapyo manya mema wala tablaye wala magata. Ah, careful. Egbe jivi ma nyenu ko na ma tolo fia jivi ma nyenu ko ni o. Ma ya we nyenu ko wa we tia wulo. Jivie ama tolo fia jivi ma nyenu ko ni o. Ma ya we nyenu ko wa we tia wulo. Orio. Wa jivi ma nyenu ko ni o ama tolo fia jivi ma nyenu ko ni. Ma ya we nyenu ko wa we tia wulo. Jivie Ye manyanu kɔni o, amatɔ lɔ fia dzivi manyanu kɔni. Mayawe nyanu kɔ wɔwɛ tsawo. Lɔmina bɛ gbãtɔ ŋkɔ ye nye bɔlo. Tɔlɛ ŋkɔ ye nye bɔtete. Baba nɔ bɛ gbãtɔ ŋkɔ ye nye bɔlo. Tɔlɛ ŋkɔ ye nye bɔtete. Dzivie. Amatɔ lɔ fia dzivi manyanu kɔni. Mayawe nyanu kɔ wɔwɛ tsawo. Gogo bere ka ebe nyalo ko bo ko go na mi. Ba ma wa wa ma la nya ma za la ye. Ko go na mi sa ye. Gogo bere ka ebe nyalo ba be ba ko go na mi sa. Ko nya wa nya wa nya ma za la ye. Ko go na mi sa ye. Nya ma za ko go nya ma za la ye. Nya ma za ko go nya ma za la ye. Ko go na mi sa. Ba ma we wa ma la nya ma za la ye. Gogo bere ka ebe nyoro bojo bo ko go na mi sa. Ba nya na wa nya ma za la ye. Ko go na mi sa ye. Gogo bere ka ebe nyoro tore bo ko go na mi sa. Ba nya na wa nya ma za la ye. Nyamaza kogo, nyamaza laye, nyamaza kogo, nyamaza laye, kogo na musa, kogo na musa, nyamaza laye, kogo na musa. Dɔkɛnɛ dzedzi nye la mi gaƒomo kpɔ le nye wɔma la me kabla ɖe wɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Dɔyikɛnɛ dzedzi nye la mi gaƒomo sɔgbɛsɛ wɔma me kabla ɖe wɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Enye ŋtsɛ tɔlɔvie xɔe maɖe me xɔe na mɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo Dɔyikɛnɛ dzedzi nye la mi gaƒomo kpɔ le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Dɔyikɛnɛ dzedzi nye la mi gaƒomo dzɔgbese wɔma me kabla ɖe wɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Nye ŋtsɛ tɔlɔvie xɔe maɖe me xɔe na mɔ. Dɔya dzedzi mi gaƒomo le nye wɔma me kabla ɖe wɔ. Bọ́lá wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá o, bọ̀pẹ́rẹ́ dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé ẹ̀ka wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá yé, ọkùnrin dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé. Ẹ̀wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá o, bọ̀pẹ́rẹ́ dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé ẹ̀ka wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá yé, ọkùnrin dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé. Ìgbà yẹ kúrò yóò sọ́nyẹ́ dọ̀yà yé. Rúpẹ̀ yẹ kúrò wẹ́rẹ́ nyẹ́ yá yẹ. Ẹ̀wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá o, bọ̀pẹ́rẹ́ dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé ẹ̀ka wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá yé. Bẹ́ẹ̀ jàṣẹ pọ̀ gázọ́lá o, bọ̀pẹ́rẹ́ dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé ẹ̀ka wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá yé. Jàṣẹ pọ̀ gázọ́lá o, bọ̀pẹ́rẹ́ dẹ́mọ̀rẹ́ máa yé ẹ̀ka wọ́n dọ́pọ̀ gázọ́lá yé. Midze gɔma. Midze gɔma. Alo. Egbe ganye kɔsiɖa tɔxɛ aɖe nenye be wòɖo kɔsiɖa gbe. Eyi agade azɔ ale be Kalewo glito dzotsi habɔbɔ wogava ƒo ƒu ɖe Avenɔ TV kpɔlixɔ me be aga aɖe egli do ŋkuiwo ɖe go be mi katã miagasrɔ̃ nu tso me. Nenema ke eʋe dekɔnuwo hã nate ŋu ade ŋgɔ ye míaƒe lekewɔnuwo hã nate ŋu ade du abe ale ko le dzidzi na eʋe vidzidzi ɖe sia ɖe ene. Eya ta afi sia afi ke nele le gaƒoƒo ya mea, tɔ ko nye be nàde dzesi be eyi ya de be eglitola wogava xɔ nyinɔ ɖe Avenɔ TV kpɔlixɔ me ke wɔnawo nadze gɔme adu. Ne Nenemae wòle nye ma, nenye be míva ɖi anyia la, míaƒe kpekpeɖeŋu vana na mí, mídzena tsina, míewɔnɛ be edɔ eyina edzi aduadu, eya ta yi ke mígava nɔ anyia la kɔ, míeka ɖe edzi be hafi míawu nuawo ƒe kpekpeɖeŋuwo katã, wova va ge etsi ho neni ke nàte ŋu adze na mí hafi woano woƒe gbemuwo nazrɔ̃, woate ŋu ato gli ahadzi ha woade eme nàkpɔ dzidzɔ le zã ya me alo fiẽnyi ya kɔa? Ne nàdze gbagba nàɖoe ɖa to kaƒodzesiwo ke le míaƒe nukpɔmɔ dzi kɔa? Ne nàɖoe ɖa to dzi ko míkpɔ ge ale be míakafu wo elabe nunyuiwɔla eƒe tame tsia aba me gbe aɖeke gbe o. Susu ma ta nenye be ena mí CD ɖeka hã, ehiã be míayɔ ŋkɔwò ade akpe na wò kple susu be nànya be nu yi ke yewɔ edze mía ŋu aleke gbegbe. Eya tae mígava ƒo ƒu ɖe anyi alea. E, mídzi ge kpla kple míaƒe glia ƒe gɔmedzedze. Nenye be mígbɔna glia gɔme dze ga la, ehiã be nàke toa da ɖe anyi elabe xexe ke gagbɔ ɖo ga nye nane yi ke gale tɔxɛ ɖe aleke gbegbe. Eya ta ame gbãtɔ yi ke gege ge ɖe eme na mí kple míaƒe glia alo adze gɔme na mí le fianyi ya tɔ mea, enye Zongoratsitsi. Zongoratsitsi bɔbɔna kuiƒla ye nye ame gbãtɔ yi ke gege ge ɖe eme na mí kple eglia gidigidi. Eya ta nɔ to dzi nenye be wòdze gɔme ʋɛ ale ko nu sia nu yi ke wɔnɛ la nàɖe asi ŋuti elabe glia wòkɔ gbɔnɛ menye nu kura o. Ekpe mlim, eʋe mlim aleke gbegbe hafi gbɔna susu ma ta nanɔ ŋudzɔ be eglia na adze gɔme. Zongoratsitsi. Leke ye le afi ma? Bɔbɔna kuiƒla egbea le gbɔ. Yo. Emi se gli o. Egli neva. Egli tso ʋu keke dze koklo dzi. Wòdze dzi. Wòdze avu dzi. Wòdze dzi. Wòdze nyɔnu woame etɔ̃ ɖe dzi. Wòdze wo dzi. Wòdze adzafia dzi. Wòdze dzi. Ye wòdze edua dzi. Wòdze dzi. Ke míele dua me ʋu keke dɔ gã aɖe va to. Wòto. Edɔ ya toa dɔ sẽŋu ale gbegbe be elãwo katã wo ŋugble dem. Ke koklo hã yi wòfɔ ŋugble yi wòdea, ebe ya lia ye aƒetɔ ye nyi la medzia dzafia medzia nɔƒe nyui ne ye o. Gake ne amedzro dzia, eye ko nye ame yi wòléna awu gbe sia gbegbe. Gake ye nɔƒea medzranɛ ɖo. Ta ŋuia enye dzive nɛ ta ye yina ɖe adzafia kpɔ ge ale be wòadze agba wòatrɔ asi agbenɔnɔ ya ŋu ne ye. Kɔ wo xɔlɔ̃e nye avu wòbe yeade nu ya dzi na avu. Avu gbɔ yiyi kɔ ye kɔ avue be numa hã ɖo nye nya ye hã be yeatsɔ ve gbɔe elabe yewo aƒetɔ melé abe ne ye o. Ne yewu nu vi aɖe awɔ ƒea nɔ ayiayiayiayiayi. Evɔ yeyi gbe ma yabe alé xɔ atsɔ gbe. Ne elia enuko nɔ ɖim hoo eye wòɖui evɔ efuwo ko lɔlɔ kekeŋ ha kɔ ɖi nɛ be yene ɖu. Ta ŋuia edze vem nɛ he edzi be yeayi ɖe adzafia gbɔ ta ye wògblɔe kɔ. Ɖo ne dze mɔ la li ne yewoayi dzafia gbɔ ne yewoabe yeaɖe nya ya nɛ. Zongoratsitsi. Gbɔmagbe tututuɔ, mele ati ma fi mo katã dzi yimee. Eya dro gbɔ meɖi o. Metɔ fi le yɔm Ele gbɔ o. Egblɔ miela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye ɖulo. Egblɔ nela la miawo nye ɖulo va dzɔ ko miawo nye ɖua dada va dzɔ ko miawo nye ɖua fofoa va dzɔ ko miawo nye ɖua yi. Miela la miawo nye ɖua dana vɔ dzɔgbe miawo nye ɖulo. Orio. Ekpe nela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Ekpe nela la miawo nye ɖulo va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye. Nela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Ekpe nela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Nela la miawo nye ɖulo va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye. Nela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Fofo miela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Gbagbe miela la miawo nye ɖulo va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye dada va dzɔgbe miawo nye. Miela la miawo nye ɖua dana va dzɔgbe miawo nye. Kpɔɖe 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 kpɔɖe. Gbangbawoe nye adzafia. Ke wodze mɔ wobe yeaɖo adzafia gbɔ eye wotso nya ɖe ne adzafia o dzafia be woawoe zɔ. Fifia nya ya fɔŋli nya yi wogblɔ ge. Ta yadzi teƒe nu woaɖu nu amlɔ anyi ne fɔŋli ɖo ɖe. Ne yewoate ɖe nya ya wotsɔ vɛ ya yewoate ɖe eŋu. Vɔ wodzi teƒe no, woko xɔ no vovovo. Kokloa wobe adzi teƒe nɛ, eɖɔ ba nɛ nyuie tso klala ɣie ɖo ɖe aba dzi ʋuu heva yie. Be emlɔ ƒee ma, avu, wo hã mlɔ woƒee yi. Wobe aɖɔ ba nɛ nyuie, eɖo kuntu gbagbewo ɖe edzi. Wotsɔ gbogbalẽ aɖe me mefu vɔ tututu o, wotsɔ wòsu ɖie nɛ. Kɔ a wòba ne ŋue ke tsɔ fɔŋlɔe yewoa do go. Kɔ eza va do, eza gado me kɔ ye ko koklo nyɔ be bobobobobo ŋkea dzɔ. Aba woɖo nɛ ye nye mi ɖe aba katã dzi fio. Yede ŋgodo ɖe dzi fiofiofio. Ta fia yabe aɖe nya na vu. Ye dzodzo ge zã me. Ye wòyi avu gbɔ ya tso nya gblɔ nɛ avua be ŋka ye koe ya ha be yeave gbɔwò ha. Agbogbalẽ ya wotsɔ nɛ be ye ne de ta ɖe edzia ale wòʋeʋem ɖe ŋɔtsi me nɛ kɔ. Ye koe ye ɖe abɔ gbɔ. Abɔ megasɔ kple afɔ gbɔ o. Ye be yeaɖe ata gbɔ. Ata megasɔ kple afɔ gbɔ o. Ko ye le dzi ƒu ko kakɛ aɖe koe va susɔ. Ta fifi le efia ne ŋu na ka dzafia nava kpɔe menye nya ka gblɔ gɔ la ne o. Ta yiwo ne dzo zã me la li. Ko anya wotsɔ yia a mía ŋutɔ mía koklo afetɔ nye hafi ye hedze mɔ ekɔn kɔn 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 wolé mɔ wosi wodzo. Eŋue va ke dzafia na do go ko koklo kple avu megali. Ke nyɔnu ma woame etɔ̃ ma tututu hã wonɔ fu ɖem na dzafia le gbegbe bena yewo ɖeka koɖoɖo nye dɔ le yewo dzi. Ne yewowɔ nu sia nu yewomekpɔ ta nɛ o, ne yewoagble dem hã, agblea menyonyo na yewo o. Ta yewodzi be yewoave gbɔ nu yi tututu ana yewobe agbemelala, yewoa yewo koe be agbemelala ne adzafia nagblɔe na yewo. Yo adzafia be wòakpe wobe nya ye si. Ta fifia nu yi yeagblɔ nu nye bena, ne wodze agba, wobe kuxewo katã fu ɖem na wo, tsomaxiwo katã le wo ŋu efua ɖem na wo ɖe, Ne wodzi kotoku nɔ die me keŋ nɔ kɔvi. Ewɔ kotoku yi kɔ sɔ kple wò kuxea kɔ wɔ lɔe di ko na kɔvi. Kɔ a woyi va wobe kuxe wotso gaƒo ne dua tso xɔ dzie da ɖi be dua me sia me ko kuxe fu ɖe na kɔ. Me sia me ne die kotoku nɔ va da ɖe xɔ ma me. Ko wɔ wo fiawo gbedzi nenema. Wò hã, ne taɖuamee le dziwò, nu yi ko ve wò kɔ, nàlɔe nàva da ɖi. Ke nyɔnu ma he wònye wonɔ fu ɖem nɛ gbe sia gbe gbe kɔ. Gbãtɔ hã vana gbɔ godogodo egblɔe bena ɖe woko kuxewo vɛ. Ta nu yi agblɔ nɛ be neyi ne wòava akpɔ ehi tututu enyo nɛa, kotokuawo le xɔ me fũ ehe nyo nɛa wòakɔe vɛ. Ko ne nye elia ne agblɔe nɛ. Eyi xɔ me, eve ne kohi ekpe wi, eyi wòko yi o, edzi ko le tsatsam ʋuu ko etɔ hɛ wòkɔ vɛ yi koe nye ɖagbi wògava ya kpɔ. Hakɔ va Dzafia gbɔe wòbe yewo nenɔ anyi, nɔviawo hã noyi ne woava. Woawo hã woyi eye wo tsatsam ʋuu eya wokɔ vɛa ya ko wo hã wogava ya kpɔ. Woame etɔ̃ wokɔe vɛ nenema. Afia ye wòkpɔe sẽ gblɔ na wo be yewo kuxea nenɔ anyi nya yi tutu ele ŋu ɖe ye gblɔ ge nu wo sese ge. Ke afi ma ye wòva gblɔ nu bena wonya sem hã fia yewo ɖo fia enu sia nu yi nèwɔ ye nye tɔwò. Eyi wònye koklo Avuwo hã wokpɔ wo tɔ bena ye sese akpa me tɔ. Neva mi se. Egbe ne le agbe me na wɔ nyuie ɖe na ne nye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Agbe ya me mie la nazɔ nyuie ma nye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Megbe tɔgbia game gblɔ me be zɔzɔ kaba nye kua, zɔzɔ blewu nye kua, nye mele mɔ dzie gbɔna yi. Tɔgbuia game gblɔ mu be, Zɔzɔ kaba nye ku lo, zɔzɔ blewu akue, nye ame le mɔ dzie gbɔna lo. Ne le agbe me na wɔ nyuie, nu aɖe nye tɔwò natsyɔ kɔ ɖe edzi. Gbea me mie la nazɔ nyuie, nane nye tɔwò natsyɔ kɔ ɖe edzi. Horio. Ne le agbe me na wɔ nyuie ɖe, nane nye tɔwò natsyɔ kɔ ɖe edzi. Gbea me la na wɔ nyuie, nane nye tɔwò natsyɔ kɔ ɖe edzi. Mekpɔ ne le agbe me nazɔ nyuie ɖe ne nenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Le agbe me nazɔ nyuie ne nenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Kpotɔgbea game gblɔ ŋu be zɔzɔ kaba nye kplɔ, zɔzɔ fiawɔ nye kplɔ, nye amalɔmɔ dze gbɔgbɔna ye. Kpotɔgbea game gblɔ ŋu be zɔzɔ kaba nye kplɔ, zɔzɔ fiawɔ nye kplɔ, nye amalɔmɔ dze gbɔgbɔna ye. Le agbe me nawɔ nyuie ɖe ne nenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Nye le agbe me nawɔ nyuie ne nenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Kpo míele agbe me míazɔ nyuie ɖe ne míenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Míele agbe me nawɔ nyuie míenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Míele agbe me nazɔ nyuie ɖe ne míenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Míele agbe me nawɔ nyuie míenye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Mekpɔ tɔgbia game gblɔ ŋu be zɔzɔ kaba nye kplɔ, zɔzɔ blewu nye kplɔ, nye amalɔmɔ dze gbɔgbɔna ye. Gbɔgblɔ tɔgbia game gblɔ ŋu be zɔzɔ kaba nye kplɔ, zɔzɔ blewu nye kplɔ, nye amalɔmɔ dze gbɔgbɔna ye. Ne le agbe me nawɔ nyuie, ne le nye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Be nye le nawɔ nyuie, ne le nye tɔwo natsɔ kɔ ɖe dzi. Kpɔɖɔ, kpɔɖɔ, kpɔɖɔ. Metɔ fi na yɔ. Gbamagba ewoe nye adzafia. Nyɔnu bla o. Ɔ ye wòtso gblɔ no ba avuwo ŋutɔ wotsɔ fia ne wo ɖokuiwo ho. Ekoklo kple avua wotɔe ma. Emiawo hã kuxea ko le mia ŋu mie gbɔgblɔm ŋu mia kɔ vie be yeawɔ ɖɔɖɔɖoa miegakpɔe be ema koe dze yewo ŋu kɔ. Tso fifia, enu sia nue megbetɔ le agbea me Mawu awɔ nɛa? Ɖoɖo ŋu wɔwoe ɖo. Ɖoɖo ŋu wɔwoe ɖo. Eya ta nenye be ye nèle agbea me be ye tɔ menyo o, ye nɔvi tɔ nyo wua, ao, nu yi ko Mawue tsɔ nu wò kɔ, ye ko xɔ ge wò hã nàle agbea me. Ke megbɔna fia, ye meva kpɔ tɔe ɖia gbɔdzo gblɔ kpɔ. Ye wòbe ao, nyemage ɖe yewo kevia me ne mekpo ɖea makpɔe. Ke mekpɔea, ye metsɔe vɛ va ka ka ɖe Avenɔ TV be ne edua nase woasrɔ̃ nu atso ŋuti loo. Ayo, adze nu mi o. Adze se viwo Togo wue mi. Ayo, ewoe degewo de. Ayo he. Akpe míaƒe nukpɔlawo Zongora tsitsi ye ma ede gbɔ nyateƒe Zongora tsitsi eɖe ɖewo aɖe ŋuti hafi ne tso ŋkɔ ma alo leke leke ŋkɔ ma dzɔ hafi va hafi va dzɔ nyateƒe ayo akpe ewoe de gbɔ Zongora tsitsi ƒe gliawo ɖe ɖe goa nusɔsrɔ̃ geɖe ye ma le mo dzi be míasrɔ̃ eye nenye be nu yi nele agbea ma nu yi ke le asiwò ko alo nu yi ke nye tɔ ko ne edze ŋuwò nyateƒee wònye elabe Mawu wɔ ame sia ame, ame sia ame kple tɔe wɔ mí vovovo. Glia ƒe ŋutinya alo emetsonua kpuie ɖe kɔ ye nye ema. Ke mía aɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe le míaƒe gliawo ame vevelia ke eglia kɔ gakɔ vɛ na mía nye mía dada nyɔnu zazɛ̃ aɖe yi ke ele gbɔnye afia. Eƒe gbe ɖo vivina ŋutɔŋutɔ aleke gbegbe tɔŋgbi aɖeke meli o. Mía dada Comfort Ameɖoko ye gege ge ɖe eme na mí kple egli vevelia. Ayo. Ŋkɔe nye Comfort Ameɖoko metsɔ nyɔgbɔtɔe ŋdzi me. Míatɔ mi se gli ɖa loo. Egli neva. Egli tso vodza yiyi dzi. Vodza dzi. Vodza gbo dzi. Vodza dzi. Vodza vu dzi. Vodza dzi. Vodza yiyiwo viwo dzi. Vodza wo dzi. Vodza srɔ̃ dzi. Vodza dzi. Míeli ko dɔga ɖe va to. Woto. Ke dɔya toa, ayiyi va ɖe srɔ̃. Ke asɔe ayiyi ɖea, yewoe nyɔnua ɖe ƒea wotsi ekɔwo nɛ. Be kɔ ke le yewo yewo ŋuti ko nye be ne eɖe yewoa, nenye be towo ku lɔƒowo kua, edze be nànɔ kpɔme kpli yewo, nàwɔ wò kɔ kpli yewo. Ne wò kɔ kpli yewo kɔ, nya ɖeke meli o. Mekpɔ dzidzɔ ko vɔ, ya ko ayi lɔƒo ku. Ayi lɔƒo ku ko kua, ayi tsa le amewo dzi kakaka mekpɔ ame aɖeke nɔ kplɔkɔe ɖe kua me o. Ye wòva yi ɖe lãfɔniwo gbɔ be ne wokpe ɖe ye ŋuti ne wokplɔe yi kɔ yi ɖe kua me. Wòva tsa lãfɔniwo dzi ʋuu. Agbo ko va lɔ̃ bena yeakplɔe kɔ yi ɖe kua me. Ayi yi bena ake kɔnu aɖe gblɔ nɛ. Ye nye adzafiawo ƒe kɔ. Ye nye bena ye lɔƒo ku, lɔ ye lɔƒo ke ku fia ye nakpɔ teƒea. Etɔ tso ge yewo le. Ne yewo yina nuɖuɖuwo le mɔ dzi zã. Yewo mo ɖeka ɖu ge fia yi ɖe dua me o. Nenye be yewo yi dua mea, ne wodo yewo zɔ ne yewoa, agbo megalɔ̃. Ne wobe ame ɖo mi va ɖu nua, agbo megalɔ̃, agbo be yewo. Evɔ dua me, adzadua me hedidi ale gbegbe be menya vi o. Wova tsɔ mɔ ya hedze. Wodze mɔ yina ko va ke ɖe tɔ ya ŋu. Tsikɔ gbo wu ma ale gbegbe. Agbo be yeano tsia ɖe yiyi be gbeɖegbeɖe tsia mano go. Yexlẽ se ne hafi yewo yiyim. Woyim ŋu va ke ɖe nuɖuɖuwo ŋuti kɔ ɖi ŋutɔ ɖi tsi atsi me. Agbo be dɔ ye wum. Ayiyi be gbeɖegbeɖe. Ye fia yiyi wònya mɔ ma yeƒe mɔ wònye wòtona ta. Ne fia ko wonya ɖo tɔ woɖo tɔ gbɔ ko be nenɔ fia yeada asi gome ne yeava. Wòyi va no tsia. Wova ɖo kɔɖia gbɔ. Eyi ada asi gome ne yeava. Yiyi va ɖu kɔɖi ya fio. Wogayi ŋu ko mango ye ɖi tsi atsi te zã. Agbo be wòle ko le sia ɖe. Edze bena yeaɖu kɔɖi aɖe. Yiyi be gbeɖegbeɖe maɖu go. Yiyi be o du ka me yina kɔ. Ne eɖo afi ko ŋgodo anɔ ye tɔ ma na gba nɔ asi deme gome nenema. Ne le nenema ke ye mɔ trɔ dzo hã. Agbo be o fi ke yewo ɖo fia dzidzi. Ta yi no yi dua me ko. Yewo ɖo ge fia. Ne yewo ɖo kɔ nya ɖeke mele nya ma ŋuti o lo. Woadze mɔ ya ʋu tso dua me ɖo. Wotsɔ wo zɔ do no. Yiyi ɖeka ko le wo zɔ ya. Wokɔ tsia ku vɛ. Yiyi ɖeka ko tsia ɖo fio metsɔ ɖeke na gbo. Ema ne kpɔ gbo tsikɔ wu me dɔ hã wu ma ale gbegbe. Va tso nua ɖa no. Ame ɖewo ko. Aba. Gbemagbe yi ke woɖo tɔ ma to fi tsikɔ na ʋu wu ma. Mɔnu tɔ si ma. Hatsi ŋɔ dzɔdzɔ. Eya dro gbɔ meɖui o. Eye nya ke le asi o. Egblɔ be miekpɔa ŋɔ lɔ ɖevie nye de lo. Eƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ yi ɖevie nye de yi. Egblɔ be miekpɔa ŋɔ lɔ ɖevie nye de la. Eƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ yi ɖevie nye de yi. Dada na ŋua me vɔ yi fofoa hexɔna yi. Fofoa na ŋua me keŋ dada hexɔna. Ƒo nye ma ɖe ya wò ŋua ma la be ŋku nye dze tsewo dzi. Ƒo nye ma ɖe ya wò ŋua ma la be ŋku nye dze tsewo dzi lo. Ebe miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de lo. Eƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ ɖe ɖevie nye de yi. Horio. Egblɔ be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ ɖe ɖevie nye de. Kpɔ be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ ɖe ɖevie nye de. Kpɔ dada na ŋua ma vɔ. Kpɔ fofo na ŋua me ke vɔ. Dada kɔna. Ƒo nye ma ɖe wò ŋua ma la be nuku nye dzete. Ƒo nye ma ɖe wò ŋua ma la be nuku nye dzete dze. Miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ ɖe ɖevie nye de. Gbagblɔ be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Kpɔ be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Kpɔ dada na ŋua me ʋu. Fofoa xɔna ye. Fofoa na ŋua me ke vɔ. Dada xɔna. Ƒo nye ma ɖe wò ŋua ma la be nuku nye dzetewo. Ƒo nye ma ɖe wò ŋua ma la be nuku nye dzetewo dze. Miekpɔa ŋɔ lo ɖevie nye de. Ƒo nye ma ɖe be miekpɔa ŋɔ la ɖevie nye de. Kpɔ ɖe kpɔ ɖe kpɔ ɖe kpɔ ɖe. Aba. Ago. Gbemagbewoe nye agbo ya fu ya kpem. Oh, nene bɔkɔ lo. Sisi tso ŋu ya ɖe avɔ. Wobe ame ɖo mi va ɖu ŋɔ lo. Ayi ye he tso agbo ya si ma ko le. Ayi vɛ ɖeka va ɖu ku kple nyui ɖe fa ye ƒo do he. Wova tsɔ ba va ɖo no vɔ. Eza va do ɖɔ ba no fɔ bo no mlɔ nyi. Ayi vɛ adzo mlɔ nyi. Ya ɖu wo ɖi ƒo do ta lɔ ko dɔ mo lolo. Agbo ye le dɔme yi ko mete na ɔdɔ lo. Exɔ tsi xlẽm. Ye wòva yi ɖe kutɔ gbodzi eŋua zi ɖe nɛ wòva ɖu kɔ. Ye wòdzo va mlɔ anyi ɖe woƒe tɔ ayiyi la gbɔ. Ayi ye edɔ lɔ ʋu va nyɔ kɔkɔ me ŋka tu ye na gbo sia de ŋkpe le du ya me. Ya yi ye va dzo ye ŋgodo. Yo ye gbɔ kɔ. Ya ko va tso me fia lili ɖe agbo ŋuti. Agbo fu ya ke dza tsia. Agbo fu me gblẽ. Kaka ŋu na kea. Woba agbo ŋke ma le ŋuti o. Eku ya wɔ ge yewo le aku dzadze nyɔ wɔ ge yewo le. Ta ɖekpɔ ɖokui ɖekpɔ ɖokui o. Ekutɔ hã be yewo nye be yiƒe gbalẽ me gblẽ kɔ. Ne va nɔ ekpɔ ŋuti asi ŋgodzi. Ne nye be yewo wò kua vɔ. Ne wokplɔ eƒe tɔ yiyi la, ne wodzo. Ema fia be agbo va de ŋgodo ɖe eɖokui ŋuti enye ma. Aha, ale mo va wɔe ma ɖe. Evɔ menye ye di o. Evɔ menye ye ya wò ŋu ma o. Fifia, agbo le si ma ʋu wotso kua wɔ vɔ. Eŋu nane ke ye ya wò kua, ŋu nane ke wona gea, wotsɔna yiyi, wotsɔna agbo. Agbo ha kpla kaka wogadze mɔ ya kakaka gbɔ va aƒeme kɔ. Ayi ko va xɔ ŋua le agbo si bena akpe nɛ. Ta ne dzoe aƒeme. Agbo tso nenema koko dzoe aƒeme lo. Agbo va de ŋgble ʋu be a mia ka yiyi wɔ ne ya. Edze be atsa yewo tɔ lã afɔnuiwo dzi agbo ne wo katã fiwo. Be wònye tɔe le agbe kɔ. Make kplɔ ge gea ama na la fɔ ɖe anyi asia dze mɔ. Mekpɔ dzidzo ko tɔ kpɔtɔe ku. Wogadze lã afɔnuiwo dzi be meke ye kplɔ ge ge hã. Avɔtɔ sia kɔ be ya ye yi ge. Ye kplɔ ge yi ge. Ayi ye gblɔ na avu bena ɖe ma se o ɖe. Ekɔe ke le adzadu me nye be ne towo ku lɔƒo ku ne nakpɔ teƒea ne tso tɔ me tsi nogo ne kpɔ nuɖuɖu mɔ dzi me ɖu go ne yi ne wodo wo zɔ ne wɔ me ke eɖe nyɔnua eko lɔlɔ ge ne wotso nuɖuɖu be meɖu mi va ɖu nua ame yi ke ɖe nyɔnua eko enua ɖu ge avu be nyateƒea ya yo yi ge ye kple yo yi ge ŋutɔŋutɔ wova dze mɔ ya wova ɖo to ya gbɔ Avo notsi efiwo. Yiyi be ma nya le nye kple agbo miezo enye ya o lo. Agbo kplɔ va du ya ma le nye kple miezo enye ya o. Avo notsi efiwo. Woyina ʋuu. Wova ɖo kɔɖia gbɔ ɖi tsi atsia me. Avu be ya kɔɖia ɖi ge aba o. Eyina kpɔ gblẽ ge ne ye. Menya le ye kple agbo yewo zo enye ya o. Avu ɖu kɔɖia fiwo wova ɖo mango tsia te. Mango tsia te ako wova ɖo. Avu be mango ya ɖe ɖu ɖe gba fia dzo ge. Avu tso mango eɖu ɖe fiwo. Eba ne kpɔ yiyia. Eyo mo ɖe asia le gbegbe be. Menya vi o. Edze be avu da sa dzi nɛ. Wova tso dua me ɖo. Be mi medzro miawo zɔe. Bofla. Neva mi se. Metɔ. Na we na mara mahana we na ho. Amahana we na ho. We na we na mara mahana we na ho. Horio. Kpɔ mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Mahana we na ho. Na we na mara mahana. Mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Oh mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Oh mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Bo mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Bo mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Oh mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Bo mahana we na ho. Na we na mara mahana we na ho. Kɔrɔ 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 kɔrɔ. Eba sandi. Ɛtɔ. Be magba ewe avu ya ŋu atum na la. Nínú bla o. Wova tso ŋua ɖe ayo avu wo ne va ɖu ŋua. Woyɔ wo katã avu ɖu ŋua katã fio le. Ayiyi gbɔ fio wovɔ. Ayiyi be ao. Agbo ma wo ne ya la o lo. Agbo ma wo ne ya la o. Wova tsɔ aba ɖo ne womlɔ anyi kɔ. Yiyi be tu ge na vuɔ. Nye ŋutɔ nyanya ge. Ema vuɔ. Yo yina dua ma etso blematanuwo hɛ ke nye sawɔ ye. Kɔ ƒo ɖe wo fuwo me keŋ etsɔ da ɖi. Ayi ga ye ŋgodo gbɔ. Ɖe ma li mefi ɖe avu ŋuti o hã. Blemasawa ya me mefi ŋu ne akpa andre. Etsoe ma fɔ kekekeŋ. Ayi magakpɔ fɔ nɔ ga zo dzi o. Ema avu ya. Nye ŋutɔ nye ŋu ke kɔ ya lɔ ko dɔm le xɔ. Metsi dzi o. Eŋuwo kekea. Ewa yiyi dogo na yi ɖe towo kpɔ gbɔe. Ayi mekpɔ ata kple mefi nɔ zɔ. Ayi ɖe ekua me o. Eku mi esrɔ̃tɔ hã ta biam. Menya le va ɖi le xɔ nye ɖe leke leke wòle xɔ me nenema hã. Ayi mekpɔ mɔ nɔ tea azɔ dogo. Wome fie fe. Avu bena ɖe ya megatsi dzo nye ye kplɔ ye vɛ kɔ. Ye nyinɔ Ame ɖe ko. Papa. Mele teƒe. Neva mi se. Eŋu yi ke mewɔnɛ o kɔ ɖo mewɔnɛ o. Mawe wo mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka he. Emawe wo mewɔnɛ o blekpo ɖe abia la ka ho. Etrɔntɔ bia la ka ho. Tiegali abia la ka ho. Trɔntɔ bia la ka he. Bleke ɖe abia la ka ho be mawe. Mawe wo mewɔnɛ o bia la ka he be mawe. Mawe wo mewɔnɛ o vɔ do abia la ka ho. Orio. Mawe lo, mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka he. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka he. Mawe lo, mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka o. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka o. O blɔko ɖe bia la ka o. Tata bia la ka o. O nana nua bia la ka he. Tata bia la ka he. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka he. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka he. Mawe lo, mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka o. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka o. Mawe lo, mawe o mewɔnɛ o nana bia la ka o. Mawe o mewɔnɛ o trɔntɔ bia la ka o. O tsegere bia la ka o. Tata bia la ka. Ana bia la ka o. Tsegere bia la ka he. Mawe mewɔnɛ trɔntɔ bia la ka he. Mawe o mewɔnɛ trɔntɔ bia la ka o. Aba. Afiafu. Aba. Ago ameɖoko. Ewe avu afu ye sɛmɛ gbɔ ma gbɔ la. Ayi wo mefɔ me fi ya mia kɔe. Avu bena ɖe ya ye kplɔ ye vɛ kɔ. Ye lɔ ya no kpɔ dzi wò kpɔ ɖe ŋu. Ayi le xɔ ya me ʋu. Amewo va kpe ka yiyi. Ke ye wòtso kɔ ye wòge ɖe aglitoto me. Ke ya vo no kpɔ dze wò kpɔ vɔ fiɔ. Nunana ke wòdze ba yiyi na ga xɔ. Ye va kɔ da asi na avu. Etso srɔ̃ kple viwo kpe ɖe eŋuti ɖe be ne xɔ. Avu ba yie mo dzi srɔ̃ kple viwo hã dzi mo. Afɔ wuye tɔwo. Etsa ne kpɔ yiyia le wòdze ɖeka le lɔbɔe ɖe. Afɔwo dzɔ ɖe ŋu. Ame ɖe agbimi. Gake yiwo ŋɔ ku. Kpe ɖe ŋutɔ ya ke wòdzi be ne wokpe ɖe ye ŋua, wòdzi be yeava te ame aɖe mea, ye wɔ yiyi. Ye afɔwo va katã va dudu gɔme nɛ. Ke Mefia egli fɔ ya, nɛ. egli ya, danye ɖe tso akati anyi dzi me. Ebe nye kɔ nye logo zago. Ye tso gli ya nam. Be meva kaka ɖe Vɔnɔ TV. Ne dua dza na srɔ̃ ŋu tso ŋuti loo. Ayo. Adzenu mi o. Ayo, Josevi Togo bie mie. Ayo. Awe degli o de. Ayo. Akpe mía dada Comfort ye ma ede gbɔ nyateƒe be yiyia eŋɔkui ma woe ye wòva vlo abe nu ye ene megava dze ɖeka o. Esrɔ̃ kple viwo kple nunanewo katã hã va to eŋuti nenema wòle nye ma wòhiã bena asrɔ̃ nu geɖe tso eme. Ale be eglia edzi yim eye wòdzi yim mi hiã ne woƒe alɔdodo mi hiã ne woƒe kpekpeɖeŋu. Eya ta ho neni yi ke le asiwò ne edzi be yeakɔkɔ dɔ lɔ mi le fie nyi ya tɔ me adze gbagba nàɖoe ɖa. Míaƒe kaƒodzesi yi ke dzi nàɖo ga ɖa toa, ele míaƒe nukpɔmɔ dzi ta nenye be enya kɔe kɔ nàɖo ga. Ho neni yi ke nebe yeaɖo ɖa kɔ edze gbagba nàɖoe ɖa to. Eɖanye CD ɖeka o, CD eve o, edze gbagba nàkɔe ɖo ɖa kɔ. Mía adze tsi ahano be egbeawo nazrɔ̃ nyuie hafi egliawo nanɔ dodom. Nenema tutu wòdze be wòanɔe ma. Mí exɔe se be ame geɖewo ɖo nunana ɖe na mí, míaƒe tamebametsigo, mí mia katã miaƒe ŋkɔ yɔ ge ɖekaɖekaɖeka hafi atso alo aɖo asi zi to le etrɔe hã tɔ me. Susu ma ta, wo hã woƒe nunana megatsi megbe kura o. Wo nunana neva kple susu be ne mí amewo yɔ ŋkɔ, míyɔ wo hã ɖe eme be wo hã edukɔwo nasi be wo hã ekpe ɖe eglitolawo ŋuti. Ewɔe na be wo hã egbetɔ egadze dzi abe aleke wo edze dzie ene. Mi dzi yi ge kple miaƒe eglia ale be eglia dzi yim. Ame yi ke gage gege ɖe eme na mi fia, hehe, ya ɖo kpɔ nuteƒe le glitoto me. Menya vi o. Nenye be wòɖe gbea, nànya be nyateƒe glitola gbe ɖem vavã. Ame ma nye Movie, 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 Movie ye ge gege ɖe eme na mi ale be Movie. Ŋkɔnye nye Wisdom Agbodotsi gake wò ya ne èkpɔm ko yɔm be Movie, Movie. Metɔ ge ne wò dzi natso. Ahan, egbea míeva ɖo Avenɔ TV. Afi yi ke wosena egli viviwo kple eŋekɔnuwo kple mía dekɔnu geɖewo le ewɔna dɔ ɖe ame dzia, eye míeva ɖo gbã emie eglia bubu geɖe be míato miano to dzi ne miasi. Míato Mister Gli loo. Egli neva. Gli tso ʋu wòdze yiyi dzi. Wòdze dzi. Wò tso ʋu wòdze lɔxɔ dzi. Wòdze dzi. Wòdze srɔ̃ dzi. Wòdze dzi. Wòdze fedua katakata dzi. Wòdze wo dzi. Míele duwo duwo me ko dɔ gã ɖe va to. Woto. Hã. Ke edɔ ya toa, ayiyi nye ame ɖoe gblɔe aɖe ele fie dua me. Edɔ menya wɔna nɛ o. Kuvia ko wɔna. Ta eyi wònye ta blemea nyɔnu kpɔkpɔ ɖo sesẽna ta ne enye ame gblɔea, mete ŋu nyɔnua kpɔ ge ɖeke o. Ta ayiyi dzi nyɔnu ŋu meke ɖe eŋu o. Wò no tre, no tre xɔ me nyuie, etsi ɖe trea me ko. Enɔ edzi kokoko be ye hã yeakpɔ nyɔnu aɖe ne yeaɖe le agbea me. Eva do go nyɔnuvi aɖe le edua me. Eye wògblɔe nɛ be, O, yeɖe kuku, maɖi o hã. Nyɔnuvia gblɔe nɛ be, O, ne aɖe yea, ke ne yi ɖe ye dzilawo gbɔ. Ne ye dzilawo lɔ̃ kɔ, aɖe ye loo. Ah, wobe afi ke ye dzilawo le. Nyɔnuvia etso teƒe afie. Eŋma ka yiyi ɖe zɔ ye tu nyɔnuvia dzila. Kaka wòdea dɔgbevietɔ etɔ hã meli o. Ta edada koe nye ame yi ke le ye wòto nya kpuie be yekpɔ via be yeaɖe loo. Gblɔ be o ebe yeaɖe ye vi hã. Be yewo be yewo yesi. Yɔ ye via ne aɖi kɔ wu yi ke le ŋui nɛ be woame etɔ̃ yi koe yedzi. Woame eve ɖe ŋutsuwo yi ɖeka koe susɔ. Nyemetsi hã dzi be yeakpɔ esi o. Nyemehã hã dzi be yeakpɔ esi o. Kesinɔnuwo le ye ŋutɔ si zã. Gake wu yi ke ele eŋuti koe nye be ne gbekpekpe ƒu alekea, eŋu yi ke woƒo le yeƒe kuteƒe wòadze ame sia ame ŋu, ame sia ame nakpɔ dzidzɔ tso eŋutia, ye nye wu yi ke hiã ne ye. Ta ne ate ŋu adzi ŋu aƒo le yeƒe ku gbɔ, edzi nadzɔ ame sia ame kpɔa? Faa aɖe ye via loo. Eye be, Oo! Wu ya ke dzi mee la, nuka? Wòzu ʋu, eʋuwo nya hã. Oo, eʋu, ne ɖi ʋu, ya meɖi naneke o. Yehowa be, ta, yeaɖi loo. Ayi ye tso nyɔnu ya hã ɖe, eŋma ke ko wokplɔe kɔ dzoe yi ɖe aƒemee o. Aa, yi wònye ɖo dzi mekpɔe o kɔ. Eyi wòva tui le aƒea mea, emetsoe kie klɔ o. He, kpatakpata via, wodzim ko. Ayiyi via, wo ŋutɔ, mi ŋutɔ miedze si ɖo sona gbɔ. Tsi kakɛ kple agba kakɛa, yewo dudu va kɔ ɖe anyia, ɖeko ɖe abe nyo gbɔ ko. Hã, nyɔnua le ayiyi gbɔ. Ke wui va dzɔ koe nye be ayiyia gatso kuvia kokoe agale efie dua mee. Edɔ manya wɔ mui ni o. Ke kɔmpani yi ke le dua me, mesiamewo nɔ dzɔdzɔm wònye habɔbɔwo ɖo hã, ayiyi mele kɔmpani ma me o. Eʋu hã yiwo ke le dua me, amewo ge ɖe eme ne nuwo dzɔ ɖe edzi o, woava ƒo ʋu no, edzi nadzɔ woa, yiyi mele ema hã me o. Nyɔnua nɔ gblɔm nɛ be, ah, ke míele du ya me ko mesiamewo le etsɔfuwo dzom, ele ʋuhawo me kpɔ, wo hã mage ɖe ɖe me o hã. Yiyi be oo, ega mɛ ke akɔe asi nɛ ɖe, yematsɔe akɔ ƒle bɔbie ne yewoaɖu o hã. Nyɔnua be yoo. Evɔ nyateƒetɔ, enyɔnua koe edɔ ma fi yiyi kple ziawo katã, wo hã ɖuɖum. Ke ma tso tso afo ɖe ya ma ɖoa, evɔ wodo ŋugbe na wo be ye kua eʋu hã eye ɖi ge. Yi ye le wuia dzi, eʋu ɖeke me maɖo maɖo, tso afo ɖeke me maɖo maɖo ʋuʋu ko gbe ɖeka ko gbloo. Ayi lɔƒoa, egbe ko va nɛ be megava le anyi o. Eye enya dzɔ vɔ, ele be ayi yina abotame. Fifia, eda yiwo ke woe ɖe ŋutsu vovovoa, wòwɔ wo le ʋuha vovovowo me ta, woanya be Mawɔ ya menye naneke ne yewo o, yewowɔ ge. Ke ame sia ame va nya be yiyi mele ʋuha aɖeke me o. Evɔ kɔe wònye be edze be nàko ʋu aƒo hafi srɔ̃wòa kple viwòa woanye tɔwò. Ta gbe tegbe nyɔnua nya kpɔ aleke kɔ yiyi srɔ̃ kpakple viwo katã wodzo yi ɖe ekuƒea me va se ɖe tame yi ke woɖi nyɔnua wòva ɖe esrɔ̃ le avixɔ me kple eʋua hafi wòkplɔ ge dzo ge. Ke ame tsitsiwo gatso ese aɖe hã de be kesinɔnue le nyɔnua sia esugbɔ. Eya ta wò me yi ke eva ƒo ʋu le kua teƒe, wò ʋue vivia wo ame sia ame tɔ. Ewòe wo kesinɔnua kɔ gakpe ɖe srɔ̃wòa ŋuti ne nàkplɔ ekɔ dzoe. Gake ne wò me yi ke meva ƒo ʋu o kɔ, wò nyɔnua axɔ ɖe asiwò. Eviwo nèdzi nɛ hã, evia meganye tɔwò o, elabe ga ma amegbetɔ e nu vevi wònye le efia me. O, me sia ame va gblɔ be o o o o o o o yiyi srɔ̃ yewo ƒe siwo elabe megakpɔ ge hã eŋu hã ɖeke tsɔ go eye mele ɖeke hã me wogbɔna be kpekpe ge ɖe eŋu o. Ta nyɔnu ya ho edo go le yiyi si me ho. Yiyi nyɔnua le aƒea me evɔ ga ma ne kpo dzɔ ya kabakaba ko woɖi amewo. Ke wotso ku ŋkeke heɖo be me sia ame nava sɔ ne woaɖi nyɔnu ya lo. Eye va kpɔ ɖa Yiya bu tame ʋuu, ekpɔ yiye wònya yiye to wònye ta yi ko be e enya prako ɖe asea, e adzɔ ge fia. Yiye tso va ko yi ɖe etɔ gã aɖe to, eta gã aɖe me ko akpɔkplɔ kple adzi kple lelenu wole tɔ me zã. Ye wòyi ɖe wo gbɔ be o yeɖe kuku ɖo ne wokpe ɖe ye ŋu ne woawɔ aʋa ya ne ye. Ye kpɔkplɔ kple adziawo bia be nukee dzɔ? Ye be o ye lɔƒo koe ku. Ta eŋu ma ko wonɔ ƒoƒom le tɔ me afia yenɔ sesem, ha ma ko wonɔ dzidzim yenɔ semaa. Ye be wova dzi ha ma nɛ le ye lɔƒowo ƒe eku gbɔ le etsɔ lo. Ekpɔkplɔ kple adziwo be o etsi me yewo nɔna hafi edzina ha vɔ yewo modona ɖe ame amegbetɔwo dome o ɖe leke nua dzi yi ge hã ebe mogava o. Ɖe vidzĩ gakɔ de me maɖeke mewɔ kpɔ go hafi wonɔ ha la dzim o. Kpɔkplɔ be o yewoawɔe nɛ. Elo wo kpatakpata yi ye via dzi gui eguiwo sugbɔ zã. Yi ko va edo ɖe tɔ to, elé kpɔkplɔwo, ede eme, lé adziwo de eme, lé nuwo katã wode guia me. Etso ka die, asa ɖewo li ʋuu eva kpe. Yi ko va ko tɔgbuiawo kete gã ɖe da ɖe abɔ ɖe dzi kɔ. Evɔ. Etsie le wo ŋu ya. Etsie le wo ŋu le guia me abe tsia me wonɔ go le asia nɔ kpakple ha la dzi. O kpatakpata, amewo sɔ, eʋuwo ɖi anyi, eʋuha ɖe sia ɖe wova ɖi anyi, ekua dze egɔme. Ke nyɔnu gbãtɔ srɔ̃ eva tu wo ʋuɔ, woƒui ʋuu, me sia me sia kpe nɛ, sia kpe nɛ, sia kpe nɛ. Nyɔnu velia yi hã srɔ̃ va tu wo ʋuɔ, woƒui ʋuu, me sia me sia kpe nɛ. Oo, movie fast. Ah, maɖewo kɔ atikpi vɛ, maɖewo kɔ blemegbadza ŋutɔ kɔ vɛ. Ɛhɛn. Ke efia ava ɖe yiyi dzi, woba ha yiyi, ah, eɖo dzi o. Ebe nyɔnu woame etɔ̃e, ta wo hã va ƒo wò ʋua loo, wò ʋu, wò ʋuƒolawo ɖe kplɔ wo vɛ ne wova ƒo ʋua loo. Ame amewo katã ɖeko woku ɖe ako na ŋu haa be tsoe nyɔnu ya do gbe yiyi si wo elabe ma ɖeka mekplɔe ɖo va o. Ye wobe ye hã ʋɔ ƒo ge, ye wobe aka nava nava ne wòava tu ʋua ne yewoakpɔ. Wòyina amewo ŋu kom be tsia ŋkee dzɔ ɖe ye dzi afii. Nyɔnu ya yewo ƒoe si wo abe ame aɖewo le ready yi ke nenye be ŋu ke ko woatɔ tso ʋua va ƒo ko axo nyɔnua. Kpɔ yiyi va ɖo toa me. Kple kete la koe ko wòdɔ loya ne nka ƒuƒoƒea katã ba loya wova gbenyetɔ aloya wobe gbenyetɔ ye ko wòdo ha ɖa. Nye ɖeka ƒo ʋu tso dziƒo kaka va ɖo anyigba ke ame sia ƒo ʋua wu nu hã. Eyi kpɔkplɔ nka yi ye de ŋu nye ma yi ko kpɔkplɔ kple dziwo katã ƒo ha nɛ le avɔ me. O kple vi sesĩ ɖe menye vi o bi gblɔ ne tso ɖokui. Adziwo kple nukala nye lele nuwo wo hã nɔ wɔm ne ta to te to ta to abe le ke koɖoƒo be o me sia me ke le etɔ afi ma wota nam ɖe ha dzi ewɔ ɖum ɖe edzi ewɔ ɖum ɖe edzi. Nye ɖeka ƒo ʋu tso dziƒo kaka va ɖo anyigba ke. Ame ka ƒo ʋua wum hã ma? Me yiwo ke ŋu ɖe ame dzodoƒui hã, wole du dzi kakaka be, o, eʋu ke va zizim nenema? Woɖe asi akpla tsia ŋu, detsi to ɖe asi detsia ŋu va do ɖe toa me. Me sia ame ɖu wɔe ʋuu hafi yiyie tso ʋu hã tso. Wosia akpe na yiyi flofloflo. Movie fast. Gbemagbe ma le eteƒe. Gake ne va nyi sea. Papa Sunday. Mɔtɔ. Ele go. Ame nɔvie nye ʋa le tesa loho. Maɖe nɔvie nye ʋa tesa yi. Ame nɔvie nye ʋa le tesa loho. Ame nɔvie nye ʋa le tesa yi. Maɖe yɔ tɔvi nyo na ma le tesa yi. Meke yɔ nɔvi nyo na ma le tesa yi. Ame nɔvie nye ʋa le tesa loho. Ame nɔvie nye ʋa le tesa yi. Horio. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Maɖe yɔ tɔvi nyɔ na ma le tesa yi. Maɖe yɔ nɔvi nyɔ na ma le tesa yi. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Baba nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Ko ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Maɖe yɔ tɔvi nyɔ na ma le tesa yi. Maɖe yɔ tɔvi nyɔ na ma le tesa yi. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Kpɔ baba nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Maɖe yɔ tɔvi nyɔ na ma le tesa yi. Maɖe yɔ nɔvi nyɔ na ma le tesa yi. O ame nɔviwoe nye ʋa le tesa loho. Ame nɔviwoe nye ʋa le tesa yi. Kpɔɖe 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 kpɔɖe. Aha, gbemagba wotututu nye ayiyi ya. Nye ma drɔ wo lo. Ame sia ame ba o. Ayiyi le gba wɔ labe yiyiwo ʋua va zizia wu. Ame ka nyɔnua tsitsitɔwo woƒe srɔ̃. Ke fifia wo ŋdi ʋue mo ƒo be yina nu ɖu ge. Ase va ƒo ʋetrɔ. Ta yi wònye ame tɔe nye lɔ toa eʋu kɔ ga va ge ta woɖe nu ɖe. Me sia ame ƒe ʋu hatsɔtsɔ ŋu eda ɖe xɔ vovovo me no. Ta woyɔ yiyi be fifia yiƒe nuɖuɖu yi ke wokɔ nɛ be wòakɔ kpɔ amedzrowo dzia, ele xɔ yi me ne yinɔ xɔe loo. Yiyi be ake ɖe nuɖuɖu yiwo ŋu abe gatɔe nye ema yi ke ku ta lã vovovowo ye woawu. Wòke ɖe nuɖuɖua ŋu ko enyilawo, degbɔlawo, lã vovovowo kple eŋutihawo kɔ. Yi ko be o enye nuɖuɖu lea. Tso yiyi dze ŋua dzi eɖum, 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 aha nom eɖum ʋuu ekɔ te ɖu ko ɖui. Eŋua tse anyi zã. Ko kpɔkplɔ kple adziwo le avɔ me le alia nɛ wòhã ŋua ɖum. Wo ŋuwo ʋeʋẽ sem. Ye wogblɔ nɛ be o apraku leke yɔ yɔ meŋua ɖeke ɖu oa wo no gbodzi ɖi gbɔ. No gbodzi ɖi. Eze do ne nuɖuɖua. No gbodzi ɖi. Eyi ye nua ɖi ƒodo va ko yɔ viawo be la ɖe. Ne wova lo wo ya nɔ kɔ ɖe aƒe me ne ye le abe nuɖuɖua vevem. Nɔ kɔ ɖe aƒe me ɖe. Nɔ gbɔ kaba. Alo kpɔkplɔ hã le dɔme ya. Yiyi viwo lo ŋua va kɔ ɖe yiyi ƒe me. Hã gbɔ. Ah, ke ɣetrɔ ʋu ƒo via ɖo, fifia ne woƒo ɣetrɔ ʋu kɔ, ke wokɔ ame kukua de do kɔ, wò hã ɖeko nàƒo enunana kple srɔ̃wɔ kɔ, miedzo yi aƒeme. Ah, eyi woƒo ʋua ŋdi ma nenema, eɖi le duta dutawo ta, ame aɖewo medzi be yewoava kua gbɔ o, gake yi wose eʋua ɖa, wobe ah, ŋkuŋuʋu ke ma ɖi vivivi ma nenema hã, edze be yewo hã yewoayi yewoakpɔ eʋu ya ɖa le kua gbɔ. Ta ɣetrɔ ma, megbetɔ va ƒo zi ale gbegbe be menya vi o, te yi yewo ʋu ma ta ko. Ke ame gbãtɔ gadze ɖe toa me, eƒo wo ʋua ʋu akɔ ɖe anyi be tso, amea be naneke eme o. Ʋua ŋutɔŋutɔ le megbe gbɔna. Ame evelia hã ge ɖe eme, eƒoe ʋuʋu wobe tso, amea ya tsi ku de dzime nye ma, yiyi ŋutɔ gbɔna be wo ʋua ƒo ge. Wo ʋua ɖo yiyi dzi wobe hã, apraku eva ko game ko me sia ame va eɖe to ne praku ya ke emɔ megali o. Eye ne kpɔe kɔ kɔ mia, elabe yi gana ɖe ʋu ƒo ge ne nuka mamlɛtɔ ma kɔ xɔ nuwo kɔ wòhã dzo. Akɔŋu va ɖo toa me, ekeke ɖokui nyui ɖe, ekeke gbe me, edo goo. Be ɖoɖoe ne zi. Wògadɔ lɔya wobe gbenyetɔ, lɔya gbenyetɔ. Nye ɖeka ƒo ʋu tso dziƒo kaka va ɖo anyigba ke ame kea ƒo ʋua wu nu hã. Evi. Ame aɖeke meke nu o. Wògbugbɔ ʋuʋu ɖokui nye ɖe. Nye ɖeka ƒo ʋu tso dziƒo kaka va ɖo anyigba ke ame kea ƒo ʋua wu nu hã. Ekre nɛ. Ei, ŋkea dzɔ ge. Wòtsɔ asi de avɔa me. Elili gowo dzi, lili gowo dzi klia klia klia. Eʋuʋu nye ɖe fine. Ye gado agbɔ ɖe edzi. Nye ɖeka ƒo ʋu tso dziƒo kaka va ɖo anyigba ke. Ame kea ƒo ʋua wu nu hã. Evi. Yi ko va ao. Game ko ne va kpɔe yi ko yi va dze fifia ʋu. Wɔ si ƒome ha kplɔ edze fifia. Yobo. Na mu nyi fa. Gbɔgbagba. Nye ŋutɔ ŋutɔ mele asi ma fi ŋu sia ŋu eye edzi yi. Ene va nyi se. Edro gbɔ meɖi o. Fia nagblɔ ne ɖevi mu. Egblɔ ma nukpanugba de nukpanugba. Amaka yi ya de nukpanugba. Amaka yi ya de nukpanugba. Amaka yi ya de nukpanugba. Hororio. Egblɔ ma nukpanugba de nukpanugba. Gaya da nkpanugba. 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 Rɔrɔmla da nkpanugba. Nyamala ba ma da nkpanugba. Ya ya da nkpanugba. Maga ye ye da nkpanugba. Amaga ye ye da nkpanugba. Maga ye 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 nkpangba. Maga ye ye da nkpanugba. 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 Yemala, gbemagbawoe nye zimenɔlawo wo dometɔ ɖeka. Eya yiyi wuya wòva kpɔ be ŋukpeɖugie la yobo yave ade asi egome ne ava ɖe afi ne eʋɔ na ye dzi lo. Wobe ami ɖe mɔ nɛ ne wòava aɖɔ ne wòva kekeŋ eʋua ƒo ge abe ame sia ame le eto dzi. Ke yeye do go yina ya aɖe afɔ ɖeka ko va tsɔ afɔ kɔ ɖo avɔa wòada ɖe abɔ. Yi ko ye ŋutɔ fɔ va ɖo avɔ ɖeka dzi afɔ velia ɖe kɔ yi ko va kɔ avɔ kɔ egbloo yiyi dza ɖe amewo dome avɔ la klɔ ko eguiwo ko wɔm totototo kplɔkplɔ kple adziwo ko tsitsi me ali ɖe yi trɔ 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 eya dzɔ hoo o ekpɔkplɔ ya ka ayiye lé de ego be va yiwo ble ɖe asi ya mi kpɔ yi ɖa eye yi tso ŋkpe ko gli ɖe fa ɖe asi ma kɔ eflo eye age ɖe getotɔ me kple ŋkpea esrɔ̃a kple ziawoa wotsi asi be nunana ya katã wòakpɔ etsi asi ma aha nu ke he nua vɛ nenye be nèle anyi ye ma ɖe kpena ɖe ŋuti o nèɖuna dzi le nane mea medze be nàŋlɔ mema be o nu sue te ke nakpɔ na yi hã nekpɔ ɖe gake ŋu bia ŋu kekle ye ɖeke ya du yewo ƒo do ɖe alolo ye wɔ be ye yia ye wòva eɖu ŋukpe ma va tsi egetoto ma va de asi ne egbe ke metso kpota egbɔna va katsi kale FM eva ɖo avenɔ TV kpa ne magaʋuʋu blemewuwo akɔ fie eduɔ ye mekpɔ kɔmivi super gbo ɖeka ye wo movie ƒo xe ya na kaka ɖe avenɔ TV ne fie dua katã ne woase loo. Ayo ajanu mieo. Yo míawo dzeseviwo eto glo bie mi. Ayo wewe daglio da. Yo akpa movie movie ma ede gbɔ nyateƒe vava ale be eglia yi wòtui kɔ nusrɔ̃srɔ̃ yi ke le emea etɔ edzi gblɔ na mi xoxo be nenema tututue wòle nye ma ale be ame yi ke kpena ɖe ŋuwò mehiã be na ate ŋu alo nu sia nu yi ke nekpɔ nate ŋui o ehiã be na ana yi hã nanya be kpekpeɖeŋu ya wɔm wòle ne ya edze ye ŋu hã na adze gbagba akpe ɖe eŋuti ale be mi eglia dzi yim eye mi glia dzi yim ma miaƒe nunanawo vava nono vava nu sia nu yi ke le asiwò nàte ŋu akɔkɔ akpe ɖe glitolawo ŋuti be glia nanɔ mia gbɔ ɖom kɔsiɖa sia kɔsiɖa menye glia ɖeɖe ko hã tom wole o ne glia tom woga míaƒe dekɔnu eʋu vovovowo hawo dzi ŋutɔ ne brekete asem alea ke nenɔ zigizigi le zikpuia mea mekpɔm gake ɖeko nyemegblɔm no o ta dze gbagba nu sia nu yi ke le asiwò kɔkɔe ɖo ɖa be míakɔkɔ adɔ le glitolawo be woƒe fi ya vava nate ŋu aɖe vi elabe ziziƒowo tso nenye be ʋuɖoga mele wo si o megate ŋu vava go. Ye ne wova nɔ anyi ɖe afia hã, ne womeno tsi o, tsikɔ wum alo woƒe gbe meƒle o, womete glia toto ge alo adzi ha wɔ vivi abe ale wowɔ mee wòvivim na woe ene o. Susu ma ta nu sia nu yi ke le asiwò nàkɔkɔ adɔ alɔ wo kɔa, dze gbagba ne na adɔ alɔ wo. Mí eglia dzim. Ame yi ke gage ge ɖe ne eme na mí kple afia enye nyɔnu zazɛ̃ aɖe yi ke nyateƒe nenye be ele egbɔ woawɔe aya dzi ko naɖe ɖe anyi elabe nu sia nu enyo xoxo. Ne wònye ale numea ko nua ɖo nyona elabe gbe sia gbe gbe dzidzɔ le mo nɛ, edzidzɔ kpɔm, enu kom eya ta nenye be wò hã le egbɔ koa, dzidzɔ sɔŋ ko kpɔ ge nèle. Ame mae nye mía dada Happy Bofla ye gege ge ɖe eme na mí kple eglia enelia. Eyoo, ŋkɔe nye Happy Bofla. Gake wò ya ne èkpɔm ko nàyɔ be ŋukoŋkui. Mègakom o. Fifia ko mekpɔ wò hã ko le wo va yie nye ya. Metsɔ gɔme kpɔ kplɔe te. Míato misegli misegli loo. Agli neva. Migasi ake. Agli neva. Eglie tso ʋuu edze eʋɔ dzi. Wòdze edzi. Wòdze avu dzi. Wòdze edzi. Wòdze adelã dzi. Wòdze edzi. Wòdze gbemelãwo katã dzi. Wòdze wo dzi. Domadoma ɖe míeli ko dɔ gã ɖe va to. Woto. Ke dɔ ya, edɔ ya to ale gbegbe be menye nya zi o. Ke le dɔ ya ƒe toto me ko, elãwo hã yewo le gbea me, a ne nua ke ko, wo hã sia ke nàto. Hafi akpɔ nanea, ayi ko nàdzi ato. Ke eʋɔ ye hã le gbe ya me. Ya etoe nye be ne kpo lãwo hã ewo le ge, ne dzi ne kpo nuɖuɖu ɖe hã ele eɖu ge, ne kpo lãwo hã wòano wo lem. Ko wole eya dzi, ele eya dzi ʋuu ko. Gbe ɖeka ko ʋɔ yi mu ʋuu ko vɛ ɖo ekpe aɖe te. Ke ekpe ma te wòɖo asi ma ko hã be yeano enuɖuɖu ɖe dzi mu le asi ma kpɔ be yeakpo ɖe hã ko. O, nakpɔ kasia ekpe koe amli ege dze eʋɔ dzi gbi. Ekpea ge dze ʋɔ ya dzi asi ya kɔ. A, leke yeawɔ ale? Ne ewɔ ale, ao, mete ŋu wɔ dzo. Ne ewɔ ale, ao, ao, ʋɔ va le ekpe ya te asi ma. Wò ŋku hã va bia gbagbagbagba ale gbegbe be Eŋu ko ŋkui. mègako moe. O, a, mele gbã ma dzi gbɔ ma gba tia kpa amli dze xɔ dzi ye. Mamli ebe magamli ne yo. Edro gbɔ meɖui o. Dzi nye nagblɔ nɛ. Egblɔ be hɔ le mo lo hɔ le ho, savie lo sɔa hɔ le ho. Ba hɔ le ma la hɔ le lo, savie lo sɔa hɔ le lo abese, okɔ nɔ bese. Baba nɔ bese bese awu nɔ bese, eŋue le kɔ ma datɔ, ekɔ hã kutɔ datɔe. Ahɔ le mo lo hɔ le ho, savie lo sɔa hɔ le ho. Horio. Baba hɔ le mo lo hɔ le lo, savie lo sɔa hɔ le ho. Viala sale bese awono bese. Baba nɔ bese bese, Awo nɔ bese. Eŋue le kɔ ma datɔe, ekɔ hã kutɔ datɔe. Ahɔ le hɔ le, savie lo sɔa hɔ le ho. Eŋue le kɔ ma datɔ, ekɔ hã kutɔ datɔe. Ahɔ le mo lo hɔ le ho, savie lo sɔa hɔ le ho. Kpoba hɔ le mo lo hɔ le ho, savie lo sɔa hɔ le ho. Kpoba hɔ le mo lo hɔ le ho, savie lo sɔa hɔ le ho. O bese bese, awo bese, eŋue le kɔ ma datɔe, ekɔ hã kutɔ datɔe. Ahɔ le hɔ le, savie lo sɔa hɔ le ho. Ayo, gbe ma gbe tututuɔ, ewòe nye ʋɔa ya. Ahɔli. Eya ge dze dziwò vɔ. Eʋɔa ya le kpe ya te. Ele kpe ya te. Ne lã yi va yina, wòayɔe be wòye ɖe ku ne kpe ɖe ye ŋua, ne wò aɖe kpe ya ye dzia, elãna be ŋka enye ma kpe ɖe ŋuwò sia, ne doɔ, nàva tso ɖe ŋunye. Ebe ao la, kpe ɖe ŋunye, ao, elã hã ɖo kɔ edzo. Elã yi ka va yina, ao, ne gblɔe nɛ, ebe ao, yema ɖe ekpea ɖe ge dzi, vɔ gbugbɔ va lé ye ŋutɔ enyi o. Nenema ko lãwo va yi mee ma, elãwo va yi ŋu. Eʋɔ no kpea te kakaka abe ŋkeke tɔ kple enewo hã ele afi ma. Edɔ wui kakakakaka wo ŋku ebiã ale gbegbe ne ekpɔ ɖe kɔna abe dzoe wòle kpe ya te. Ŋu ko gbe ɖeka ko evu etso etsatsam tsatsam eyi ŋu ko ye hã be yeado ɖe ekpea te kaka yeaɖo si ma yeakpɔ eʋɔe nye ye kpe ge dze edzi. Avu he yi megbe zi ɖeka be ee ŋkia dzɔ. Wobe o xɔnye avu xɔnye avu kpe ɖe ŋunya kpe ɖe ŋunye nava ɖe kpea dzi nya. Avu be ŋka maɖe kpea dzi o. Wobe. O, ne meɖe kpea dzo sia, nava alé nye ŋutɔ. Wobe wò meɖe kuku no, nye me naneke wɔ ge no la. Avu ba o, ye meɖe go. Eʋɔ kuku ɖe ema yi katã ne kpɔ wo ŋutsua o. Ao, edze be dɔ wu ma ale gbegbe be menye nya zi o. O, ɖi ne nu ko la, meɖe kuku no ɖi. E, avu va tɔ, ezɔ yi megbe, etɔ eʋɔ ya kpɔm ʋuu. Ee, ŋuti dzɔ ge sia. Ah, eŋua hã va wom blanyi na avu hã ale gbegbe ta. Ya avu wɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ. Ye wòte ɖe ŋu. Ke ye wòte ɖe ŋua la ko. Kaka ye ma mli kpe ya le eʋɔ dzi o hã. Edɔ ya ke ʋɔ wu ma. Yi ʋɔ nya mlɔ la ko ya tsɔ ʋua si, ya tsɔe si, ya tsɔe si. Wokplɔe ɖo, wokplɔe ɖo kpakple wole du ya dzi. Wole du ya dzi ʋuu. Wova do go atiglinyi. Atiglinyi be ŋke dzɔdzɔ ma, avu be o. Ekpɔ koe ge dze ʋua dzi. Eye wòbe ye ne kpe ɖe ye ŋu yeaɖi nɛ ya. Ekpe ye ɖe nɛ vɔ kɔ. Ya wòtso ɖe ye ŋuti be yealé. Eye nyateƒea. Happy Bofra. Papa ame tɔe. Manɔ kuma fie. Aneva mi se. Ee. Tɔnye gblẽ ma tɔwo la nyo mawo nyui ne gbetɔ tɔnye glo ŋku. Etɔnye gblẽ ma guda flo gbe mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Horio. Oh. Tɔnye gblẽ mu na tɔwo la nyo mawo nyui ne gbetɔ tɔnye. Tɔnye gblẽ mu be guda flo gbe mawo nyui ne gbetɔ. Tɔnye gblẽ ma tɔwo la nyo mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Tɔnye gblẽ mu be guda flo gbe mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Tɔnye gblẽ mu la tɔwo la nyo mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Tɔnye gblẽ mu be guda flo gbe mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Tɔnye na gblẽ ne tɔwo la nyo mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Tɔnye gblẽ mu be guda flo gbe mawo nyui ne gbetɔ tɔnye gblẽ ma yi. Kpɔɖe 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 kpɔɖe. Gbemagbema tututuɔ, ewo kokoko nye ʋua ya. Wòle du ya dzi. Eʋɔ driba. Atiglinyi ba o. Nya mi dzena na to mia gbɔ. Ya ko wodzo. Wole dua dzi, wole dua dzi ʋuu ko. Wodo go lã lãwo mɔ dzi. Avu na ko nya ya so. Ne ko nya so kpɔ ko ɖokɔ ba o. Nyemele miaƒe nya ya me. Ke lã hã ɖokɔ va yi. Avu kple ʋewo le du ya dzi kakakaka ʋuu ko. Avu via ge ɖe kɔƒe aɖe me. Kɔƒea me wòge ɖo kɔ. Adelã le kɔƒea me. Ya ko adelã be o ŋke dzɔdzɔ ŋke dzɔdzɔ. Eye avu be o. Ye hã tsatsamu koe le be yeatsi nana ɖu. Ke ye via do ɖe kpe ɖe te ko ye kpɔ be ʋɔ le asi ma. Ekpea ge dze edzi. Ye wòle asi ma wòbe ye neva ɖi nɛ. Ye be o ye meɖe ge nɛ. Ye wòkuku ɖe ŋu ʋu ye kpo yiƒe ŋblanyi. Ye ɖe kpea nɛ. Ekpea ye ɖe edzi kɔ. Ye wòɖe ye ɖe ŋu be yealé ya aɖu lo. Ye adelã be o nyateƒea wòbe ye. Eʋɔ ale ŋua dzɔe eʋɔ hã be ye. Ke sisi le ese ɖe teƒea ke ŋua dzɔ le ɖe yewoata yi afi akpɔ teƒea no wɔ ne atso enya me no wɔ. Eʋɔ lɔ xoxoxo, avu hã lɔ. Asisiawo dze mɔ, wozɔzɔ, eʋɔ le ŋgɔ wokplɔe ɖo, wokplɔe ɖo, wokplɔe ɖo delã kple avu ya, wokplɔ ʋɔ ya ɖo ʋuu ko wovia ɖo ekpea te. Eko delã gblɔ na eʋɔ ya bena alea ke tututue wòwɔ esi ekpea ge dze dzia, ne wò ŋua ne yeakpɔe ɖa. Ya ko ʋɔ wɔ yi asi ma, ewo ɖokuia le wo ɖokuia le kako delã gbugbɔ. Emli kpea gakɔ da ɖe edzi gbi. Ao. Ekpea dze dzia ne ma kɔ, ao, evɔ egatsi ekpe ya te. Abofra, Papa me tɔe. eŋua ɖo te kame. Eɖo sesẽ. Eŋu ya ne dzi na koko, eye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu yi ke ne dzi na koko, eye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eʋɔ ɖe megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eʋɔ ɖe megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu ya ne dzi na koko, eye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Horio. Eŋu ya ke ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ be megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu ya ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eŋu yi ke ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ be megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu ya ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eʋɔ ɖe Megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eʋɔ ɖe Megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu ya ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Eŋu ya ke ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ be megaya ƒe na fia hɔ̃ dawo. Ŋu ya ne dzi na koko, ye ma ne kpɔ vɔ. O ya ke ne dzina koko, ya ma ne kpɔ bɔ be mega ya ƒe na fia hɔ da o. O ya ne dzina koko, ya ma ne kpɔ bɔ mega ya ƒe na fia hɔ da o. Evɔ ɖe mega ya ƒe na fia hɔ da o. Evɔ ɖe mega ya ƒe na fia hɔ da o. O ya ne dzina koko, ya ma ne kpɔ bɔ mega ya ƒe na fia hɔ da o. Kpɔ ɖe, kpɔ ɖe, kpɔ ɖe, kpɔ ɖe, kpɔ ɖe, kpɔ ɖe. Papa Zandi. Metɔ. Gbema gbema wo kokoko koe nye vɔa ya. Ede mi na wo lo. Wofa gbogbo kpe ya mu wo ƒu dzi o. Medɔ zɔ. Gbesima ye avu ya ye wokplɔ delã ɖo ke ye woyina sẽe kɔ ya delã va gblɔ na avu bo sia alea ke ata tso nyamɛ no wɔ enye ma ye tso no ta ata yi age ɖe gba me na ɔva ya anɔ tsatsa ma dzi ŋua ɖo. Avu be ee adelã munye ya ne ve sia me dogo le kusi mea egbea ma nye meganɔ go. Makplɔ wo ɖo mayi aƒe me mava ano gbɔ. Ne yi ke hiã no wɔ mano wɔm no. Delã be nyateƒea o be ee. Ana ye ve ya le gbɔ ne be yekpɔ lãzi ɖo asi ɖe hã yeali akɔ va aƒe me nɛ. Ne wòɖuia wòakpo ɖe ne ya hã yeaɖu boŋua enyo wu be yeaganɔ gbea me. Ta gbea mea ye meganɔ go o. Adelã bo nyateƒea o be ah ke ne va ne yewodzo. Ya avu ya ye wòkplɔ delã ya ɖo. Ye wokpakplia ye wodzo yi ɖe aƒe me. Tso gbemagbe ŋuma ye li tso gbemagbe va ɖo gbea eye si sia si ke nakpɔ delã alo na avu le ame si si ke ne yina kɔ ele be wòavuɔ wòano megbe o. Mbe ye avuɔ ye wòva zɔ ƒeme lã ye wòdo go gbame ko ya ye wòva tsi aƒeme tsi delã gbɔ ko ye li tso gbemagbe va ɖo gbea ne avu le asiwò sia ne tso ko ele megbe o. Ata nɔ ƒeme kple wòavu na do go hafi alé lã akɔ vɛ no hã faa. Ye wòkplɔna ame yi agbe dzi alé lã akɔ va aƒeme ne eɖea naɖui akɔ ɖe ne yi hã kɔ ya hã nakɔ ade nu me. Ye na li tso gbemagbe kakaka va ɖo egbea. Ke glia yi me gbɔna etrɔ ya va Avenɔ TV ya. Ye medo go kɔkuvi dakla tso agɔmɔ kpɔkplɔ te. Ye wòbia be si ke mele du ya dzi yina. Ye me be o mena ɖe Avenɔ TV. Ye be metso nane ɖe asia. Ye me be awo. Nye meto mama xixa kpowo kezia gbɔ. Ye wòbe o egba yi egba yi ye fɔ ŋdi ko ye vi akpɔ mama xixa kpowo kezia. Kezia yɔ gbagba. Ta ye dɔ tsi ɖa ye tso ŋu ɖeka ke nye maxɔe ɖe asi. Ya wòkɔ ne me lé ɖe ta hehehehe ekɔ va kaka ɖe Avenɔ TV tɔwo gbɔ bena ame sia ame nase asrɔ̃ nua tso me loo. Ayo, edze nu mie o. Ayo, edze seviwo eto gogoe mi. Ayo, ewoe dzegliwo de. Ayo. Míaƒe nukpɔlawo, nu ke ganyoa wu ya? Nu ka tutu dzi nègale tsɔ wu eya? Nyateƒe ko wònye be gbe sia gbe nenye be kɔsiɖawo gbe ɖoa la kɔ nadze gbagba ana be glitolawo nage ɖe Avenɔ TV kpɔlixɔ me be woagaɖe gli viviwo ɖe go. Egli yawo katã ke woto fia, nusɔsrɔ̃ geɖewo le eme ye meka ɖe edzi be wò hã esrɔ̃ nu geɖe tso eme ye nègadzi be geɖe negava yease zã ya me ko nenye be be míkpe afia me lɔlɔ ge be míkpe o. Susu ma tae wòhiã be nu sia nu yi ke nàte ŋu akɔ dɔ lɔ hafi glia nanɔ edzi yim nadze gbagba le xexea nɔ lɔ dom eglitolawo be eglia nanɔ edzim abe aleke wo ŋutɔ nedzim tututu ene. Susu ate ŋu sia nu yi ke le asiwò kɔ dze gbagba nanɔ ɖom ɖa hafi mía aɖo asi zito le fie nyia. Nenye be eyi ɖe mɔ mɔmɔ ɖe ge na wò be nàyɔ age ɖe eme. Nu sia nu yi ke hã nèsrɔ̃ tso glia mea, ne nàɖi ɖe go. Eyi me ke nàdzadzra ɖo wɔm be nenye be woda kaƒodesi alo medza de kaƒodzesi aɖi ko ye hã yeage ɖe eme yeayɔ nu yi ke yesrɔ̃ yeagblɔea. Nu sia nu yi ke le asiwòa, dze gbagba nàkɔe kɔ ɖo ɖa nàkɔ dɔ lɔ eglitolawo be woate ŋu anɔ vavam ɣesia ɣi. Mí eglia dzi yim, mí edzi yim ta wo ŋu nanewo hã nenɔ vavam ale be ame yi ke gege ge ɖe eme na mí fia ye nye aba mekpea vi o. Aba, aba enya vevi aɖe le asinye na wò gake ne eto glia vɔ ko mehe ge ɖe go na wò ta ge ɖe eme na mí zi ɖeka. Kpɔ ɖe kui. Akpe. Míawoe dɔ katã wɔ. Eŋukpɔla yi ke míakpɔ ŋu kɔ ne dze gbagba ale be eƒe alɔlɔdɔ nava ne mí elabe míaƒe eve meƒlɔ ye fi mí tso teƒea dzidzi. Ta míadze gbagba ale be míaƒe alɔlɔdɔ nava elabe míawo hã míanɔ fia ɣesiaɣi míanɔ eve kɔm ɖe ŋu ɖe go ne mí. Ŋkɔe nye nye Listo le aba me kpa viwo kpe vie tso dzi. Ne tu meɖiɔ ka vie ɖi ge. Metso akate vi te dali kɔkɔ afi. Tɔgbi gã ŋkɔe de dali zɔ. Menya ƒona o. Eƒuia akpe zɔ ya ɖe si naka ɖe dzi. Míatɔwo mise mise gli ɖa loo. Egli neva. Migasi ake. Egli neva. Egli tso ʋu wòdze ya dzi. Wòdze dzi. Wòdze fufu dzi. Wodze dzi. Wòdze atiglinyi dzi. Wodze Wòdze dzi. gbemelãwo katã dzi. Wodze wo dzi. Wòdze atiwo kple gbewo katã wo dzi. Wodze wo dzi. Wòdze fedua katã dzi. Wodze dzi. Milimili ke dɔ gã ɖe va to. Woto. Ɖo to nyuie ɖe he. Edɔ ya va toa, menye nya vi o. Ale be le ɣemaɣi mea, eya ke míegbɔna ye nye xexeame katã. Ye na wɔ gbe hafi nànɔ gbe ya agbe tome. Ye wo hã woyɔ be enya me. Ye ne gbɔgbɔm kɔ eya ko gbɔ ge nàla hafi nàte ŋu anɔ gbe. Ne ya mele ŋuwò kɔ nɔvinye ke zu kuku. Wobe gbɔgbɔtsi avie ɖi. Nenemae. Ta eya ya ye xɔ xexeame katã. Nenemae Mawu sodza ŋutɔ eɖue nye ma. Ke eya ya tso nye bena Mawu sodza ne wɔwɔ ɖe anyigba ya dzi. Hiã be wohã nàha awɔ ame wòanye vi nàdzi ta eya ya va dzi vi. Evia ŋkɔe nye Yali. Yali ma ke na tsotso ne wòakpɔ ma. Eya evia nye ma. Ke yewo dzi via ɖe. Ɖevia eyo tsitsi ŋkɔ ne ŋutɔ ɖevi aɖewo lia wozã wo nu sia nu mosã nu hã o. Ke enɔ gbɔgblɔ na ɖevia be yewo gbɔdoɖoɖo aɖo gbɔdo yatia yatia yemedzi nɛ o. Yita enɔ kɔdza me ɖe aƒe me. Ɖevia lɔ̃na fofoa be yoo. Gake ke wòfɔna do go kɔ ya ko yali gatso ge ko adzo. Ko fufuɔ fufu hã edzi dzi. Ko ɖeviawo wo katã wonɔ fefe fem kple gbemelãwo kple lãwo vovovowo. Ale be fufu ƒe viwo hã wohã mele wo fa o. Gake woya wolɔna aƒe me. Ale be eya yalia ya koe va na wo gbɔ le aƒe me. Ke nu yi ke eya va gblɔ na fedua katã nye yi be ezi ɖe ne wo yi ke ye zi le ƒodo me na dadaa ya ko nye dada tɔ kple fofoa tɔ. Gake ne wonya dzi le anyigba dzi kɔ ɖevi ma zu dua katã tɔ. Ɖe ma ta ɖe yi ɖeka yi mate ŋu anyi ye vi yali o. Ne wokpɔ ye vi le afi sia afi ye wo nugbegblẽ wɔm nu yi ke menye nu nyui o wɔm kɔ ne wole atsi ne woƒo afɔ te nɛ. Ye ŋutɔe gblɔe ne woadzoe ne ye elabe yemekplɔ go ɖo ɣesiaɣi o. Nu yi ke ɖevia nawɔa manye nu nyui o kɔ. Ɖewo ye ɖe mɔ ɖe eŋu be ame sia ame nedzo ɖevi ma nɛ. Elo ku eƒe dzo katã kpo eya ʋu be o wòɖe mɔ ɖe via ŋua la ye be ye ŋutɔe wɔe. Nu sia nu meke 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 kpɔe kɔ ne ne nu nyui wɔmea la ya nya ɖeke meli gake nu gbegblẽ sia ke ɖe via nawɔ kɔ no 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 ŋatsi ɖe eŋu. Wonya ya ame sia ame se nya ko ame sia ame eheli. Ke gbe ɖeka ya ko yali etso aƒe me ehedo go eko wòva fufuwo viwo gbɔ ko wogawɔ fefe fem kɔ awo ɖe eko fufuwo dzia egblɔ yali be fofoa be yewo no ƒum elabe meŋu sem o melɔna aƒe me o ta yewo ƒu ɖe dzia xeya gbɔ mo la me ha ƒu kɔta ɖe gɔ ko me ha ƒu kpa me ha ƒu kpa vɔ fofoa be ne ƒu ni katã ƒu ɖe va ɖe me ne yi le aƒe me kɔ ne yalia dzi ƒe ma kɔ ne nya tso kɔ ko ɖe ga le wo ŋuti ave no dzɔ ge kpo kɔ fufuwo dzilawo va na be ah ŋke dzɔ wobe ha me yali koe gava ege dzi me yewo ŋuɔ eye yewo ƒu ya ko vɔ dzilawo hã zɔ ɖe yalia dzi aƒui be dzila ŋutɔ be yewo no ƒum abe mesa ŋu o fifia sonye fofoa ŋutɔŋutɔ ye de ɖevia asi ta ale ke wotu woayi ɖe ɖevia ya ƒã be gblɔ fofoa be o me ya le woƒo ya ɖevia egbɔ va zu dɔ hele va tsi akɔ ɖe ɖevia awo fofoa ŋutɔ ɖe mɔ ɖe ŋu ko ya va ɖe fu kɔ ne woƒui vɔ kɔ ke fufuɔ woyi ɖe yalia fofoa gbɔ eya gbɔ va gblɔ be alea wògblɔ nya ɖe be ne yewo dzi ɖevia gbegblɔm yewo ne ƒui ya nano gawɔ gbɛ la eɖe fu ŋutɔ ta yewo ƒui mi ɖe meva gblɔ nɛ wa ebe awo megblɔ ŋgbegblɔ wɔ ta yewo ƒui ɖo ne wo ya kɔ ale wògblɔ kɔ yewo dzɔ ge nɛ yewo be yewo kɔ wo dzo kɔ ne ɣesiaɣi eŋu ya nya ke kɔ ɖevia gbe ŋu sese menɔ aƒe me hã o ɖevi ke nɔ gbɔ doma wo ƒu nɛ wo ƒu nɛ vɔɖivɔɖi abe mama aƒe me nɔm o ta ne wo ɖo gbɔdɔ kɔ me sia me koe nɔ ƒom ne wògbɔ hã ale kɔ gblẽ dzila hã ezu dɔ ke gbe ɖeka ɖe wogaɖo gbɔdɔ kɔ efufuwo dziwo woganɔ anyi godoo ko wonɔ fefem woakɔ gage ɖe wo domi ko wogaɖe wɔ fafem kɔ tso ya ko. Fufuwo dzia eko gazɔ ɖe yali edzi. Eko be wòkpɔ be yewo no ƒom ɖe mesiwo hã yewo ga ƒo ge sia ovo o ko ŋke wɔ hafi wo ƒo gã. O kuvi aɖe ɖe ŋu. Ko ɖevia va trɔ zu sogo va zu voto pani wo hã ne li sra na gle aƒo ʋuu kɔ atsɔ tsia da ɖe gbɔ kɔ eŋu aɖe ƒu ko wo wo ma yi ke wotu ɖevia ŋua ga dzɔgbenyui kple dzɔgbevi tutu kɔ yali woƒo ƒɔ yi ke nye ya ŋutɔŋutɔ kpakple dzilawo wova yina kɔ ko do go ɖe eŋua ŋu ko wotɔ ko tɔ kpo ko fofoa edzia be ƒo tame na yali be fofo be yewo no ƒom ɖe mesiwo hã o keŋkeŋ wɔ sia ko vɔ me hã Meɖo be ne wò ŋgbegbe hã sia. Ŋgbegbe akame ŋgbegbe wɔm o. Asi fia me koe. Ɖevia ko fum ko fum ko kɔ fofoa tɔ kple ʋu kɔ eŋua me dzina eya ko trɔ kɔ meke ŋu dɔwɔ ya ko dzo yi ɖe aƒe me fia wòyina hã mega mega yi ɖe teƒe o kɔ eyi fufu va dogo kɔ ava die dzewo be ŋke dzɔ hã wobo me yaliwo dzi gava yewo ŋu diama eye yewo fue kɔ ya teƒe to na fufuɔ ŋutɔŋutɔ va zɔ ɖe yali dzi eye ke nye ɖevia dzi oƒu ɖevia le gbegbe be ne ku teƒea ya teƒe to na evidzila nenye ne ku ma teƒea ago ne va mi se eɖe ƒu. Evi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne loo. Ɖevi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Enye le ya tsia dzome he. Enye le ya tsia dzome ho. Orio. Kɔ vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Yele ya tsi gɔme yele ya tsi gɔme gbe. Ko vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Nyele ya tsia dzome ɖe. Nyele ya tsia dzome ɖe. O vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Nyele ya tsia dzome ɖe. Nyele ya tsia dzome ɖe. O vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. O vi ma se to ŋua ŋɔ ke kpɔ to ne. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Vi ma se nu ma se dzilawo gbe. Nyele ya tsia dzome kpɔ. Nyele ya nyele. Adro gbɔmɔ ɖi o. Gbɛtɔ ye. Ele afi ma vava. Tɔgbɔgbɔ ŋu si agbɔ ɖo. Ye ke woxo ŋu hã wogbe yawo ɖo. Ale be ŋke va dzɔ. Ye eya dzo yi ɖe aƒe me. Kɔ eyi fufu va do go ɖe ŋua va ƒo ɖevia nenema kɔ. Egakplɔ ɖevia ƒɔƒɔƒɔ koe ɖe fofoa gbɔ be abe alea wògblɔe ɖe yewo be ne ɖeviawo gbegbe ko yewo no nyim nɛ. Ɖevia gawɔ eya wògawɔ sia la o aɖe ƒu ta le ko eye ko wote ŋu ko yewo gaƒui nyi ɖe ko ɖevia va zu duwo to pa ɖe ƒoƒo ŋu xɔ ne se ko le agle aƒo ʋuu. Mɔ dzi ɖeke ɖe yome. Awo ya yi ɖeka koe ko ame sia ame kɔ ɖevia ƒo o ko nyɔnu aɖe ƒu fia ɖe ye eya gblɔ na fufu bena ɖe ya se fiɔ be ɖevia egba ƒe ƒoƒo ya ko ƒo ɖevia ɖe woƒu ɖe madze madze dzi ye ŋutɔ te va kpo teƒe ye va yina fi ye via va wo ŋua ne ye dzi. Nke teƒe ne ye dzi ne wòzu be ne ye ɖe mɔ ɖe ye dzi ŋu hã ɖe wòzu be ɖevia ŋutɔ zu eduwo to kpe ne wòƒo me ɣesia ɣi azu sogoʋu wohã le agle aƒo ʋu nke dzɔ fi leke dzɔ fi ye hã kaka petia eto nyɔnu ye hã ye to enye ma ko ye ɖe mɔ ɖe dzi ŋu be o ne ye viwo gbegbe woƒo ƒo te kɔ ya va zu mesia ƒoƒo woƒo nke teƒe wo ɖeviwo ne nenema ya ko fufu be amewo ko kpɔ fi gbuya ma ɖea edɔ asi ɖe yewo mo ye kpakple yewo godo ge ye ya be yewo be yewo godo go be eya ke boŋ ne ye mena wo hã ma gbe ya nɔ go wòzu be ye na na gbuya ma ne ya wobe tso ye wa ke ɖe fia. Me ke gblɔ ma ne ma. Fufu ya ko ye fufu la tso kɔ ya ko be sa be eya ɖe atiglinyi gbɔ be ɖe. Ye ŋutɔ gblɔ be yedzi ame sia ame ke akpɔ ye dzi wòwɔ nugbegblẽ ɖe woamea, wonɔ gbe nya nɛ. Ye nya gblɔ ne ɖevia kɔ. Ya eva do asi ɖe yeƒe moa, ya do asi ɖe yewo moa, yemese gɔme o. Ta ne va ɖe gɔme nɛ le tɔgbiga atiglinyi gbɔ lo. Ee, eya la nyi kɔ ko wodo dzata kple kpɔ kɔ tsi kpɔ ne be ɖokoe ne eya ko wova tu eya be tɔgbi be hiã ne gbenyigba ɖe ta fufu va sa be ɖe ye gbɔ lo. Fufu va sa be yewo be ɖe ŋka wobe ebe edɔ asi ɖe ye mo ne ye be yeƒo ye dzi. Yewo be nyateƒe be nyɔnu yi mlɔ tɔgbia gbɔ ŋutɔ kple ava ɖe nya me ne tɔgbia. Evɔ eʋu fufu ma saba na ya o. Gbeɖe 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 gbeɖe. Da ɖe dzi xɔ ge. Ee, ma ka nye etsi ƒo xɔ ɖevi kpɔ ba ka ga yɛ. Ee, woɖo gbodzi ɖe anyi. Ke eyi wodzo yina kɔ ako ya tsi wo yome. Yewo ɖe atiglinyi kpɔ be gbeɖe bena ɖe nyateƒe wotona. Ezi ya ye dzi ɖe ye ŋutɔ ye gblɔ bena ɖe me ɖeka menyia vi o. Ye zia ne ɖo teƒe ɖe sia ɖe ke wòwu nane ke menyo nyuie ko wɔ menyo kɔ ɖe me sia ame ata gbe nya ne ɖevia. Ne wo nyuia nya ɖeke meli o. Ake nyuie ke nye nugbegblẽ ɖevi ma na wɔ kɔ. Awɔ be vidzila ne ne ko ɖevi ma ate ŋu aŋe atsi afɔfɔ gɔme nɛ. Nava gblɔe nɛ faa be o ye via nyui wòe nyi. Ne nya gblɔe nɛ be nyui wòe nyi kɔ nya ɖeke meli o. Yi ɖe mɔ ɖevia ŋuti kɔ ɖevia va trɔ zo dzo to kpa ɖi wova gla. Ne mehe se na gli aƒo. Eva soso go wane se na gli aƒo ʋuu ko eye meva wɔ gɔme se mu. Heya ko gawɔ tsia eve ye ŋutɔ. Ye wòva gblɔe nɛ be o ye via medze agɔ ɖeke o lo kɔ. Ebe ye dɔ asi ɖe yewo mo. Tɔgbi yeƒe ahatukpa ɖekae nye. Yeɖe kuku nɛ. Megade ŋu nya ya me o. Yabe sia ga atiglinyi na. Megawɔe o. Megawɔe o. Ne ɖe asi nya ya ŋu. Eyae nye nya ya gblɔm le atiglinyi. Atiglinyi be eya be fiagã. Elãwo katã ƒe fiagã le anyigba ya dzia, ya na ŋui nɛ be eyi megade ŋu nya ya me oa, enye ya ko drɔ ge yele nye ya. Ee, eya be nyateƒe wòbe ayo, ya ko dzo le gbɔ. Medidi o ko wotso ŋkeke ɖo. Ya ko va kla mo. Ne kpɔ be ko kla ɖe ame ɖeka ŋuti ɖo. Ame ɖeka kple viawo wokla tsiwo katã kla anyigba ya dzi. Ʋutsiwo kple ka kanyi logo. Atsi fufuwo. Wodo aƒla atsi fufuwo kple mumuwo katã. Eke tsogbiwo, egbewo, aƒla sesẽ yiwo katã egbe sia ke wo katã vi wotso elãwo katã ke le gbame hekla. Be nɔva wova wo gbɔ gatso mega dzo edzo yi ke nyɔnu egagblã ŋua egatsɔ kla be ye nya menɔ gasi ye nya na gblɔ. Xexe me ŋu ge vɔ ye. Kɔ eye ka nyi ŋkeke de kɔ amewo katã va ɖi anyi tiglinye ŋutɔ le domia abe leke tɔgodo makpa le gbɔnya ti ya na nenem wònɔ anyi gli ɖe tia zikpuia me dukukpɔ ɖɔ dze ɔɖoa la yeƒe ŋuti mo ƒo xlãe kɔ wodzo eya ʋu eya va vava mu ko yewo do dzata kple ɔkpɔ ɖe gbɔ be nu yi ɖɔ gblẽ be ele zi me dzɔm amewo sɔvɔ nuka dzɔm wole hã ke yewo yi wotsɔ go do ye ya be ame yewo me ke wo yɔwoe nke dzɔ hã wobe hã tɔgbiga atiglinyi be yewo dzɔm yewo dzo vo ke va mu nke dzɔ hafi yewo gblɔ ne dzata kple kpɔ bena ɖe nu ye va gblɔ ne tɔgbiga atiglinyi be ɖe ye be mo gade ŋu nya ya mo megade ŋu nya ya mo gake wobe nya koko gblɔ ge la nu ye va gblɔ be ye gbɔna lo nu ne wogblɔe nɛ be ye gbɔna ko wodzo wobe tso nya gblɔ nɛ be ebe ye gbɔna ta wobe ye megade ŋu nya wobe ye gblɔ ga ye gbɔna lo wobe ye dzɔ ma fia neva woli ʋuu meyi mo wogatsɔ mo ʋu dɔ gako ɖo yome kɔ ya wogayi be gblɔ be ne wobe ye gblɔ ne fia ga be ye be megade ŋu nya ya mo elabe ye zi medze agɔ ɖokofu le madzemadze dzi ta megade ŋu wobe ye gblɔ ga ne neva gblɔ be ye gbɔna ke ya yi eve tso nya gblɔ wogadzoe ʋuu magava mo kɔ yewo be hawu mia la fia eya dzi be akpɔnkpɔn ne yewo meka ƒomevi wonye. Nka ta tutu eya be atiglinyi megade ŋu nya. Aa eme nya o ne dzɔ fia si nye ya ge kɔ ya va ɖe fu fia yewo be awo amewo si nana me ye mo kpɔ hã na me ita ɖe yewo la la eya amewo yiwo ke yi ma mo so mo no ta ɖe yewo no do mega kpia edzo no ɖe gbɔ ne wo be ye be kpɔ dzo moa avɔ hebɔ wòava kaba elo ee ame dzagla lo nɔ nya gbɔ wova kpe ame dzagla be ne nya do nya si woagblɔ nya me yi ke gblã ŋu ega nyɔnu hã eyo yewo do kɔ ya ko hetso kɔ dzo ko tso leleleleli ne kpɔa kakaleli aɖe tso ɖokui abe nka ɖe tsike ma ene ama ko dzo le nye ma ya ko doe ya ko wòle mɔ dzi kekem bibibi ne ma kɔ ko dzo yi. Ke yo yi kɔ wòve tsɔ godo na ya eya ba ame. Ya me ke wòbe yedzoe womegadzo o awo ago. Leke wòdzɔe be wòtɔgbi ɖo ye ɖe gbɔ be yoyo dzɔm ta neva titi la yi. Ta yewo dɔ mo ʋua enye yewo dɔ ɖe gbɔ. Ye ya be ke hã le nya ya ma wòbe o eve ye ŋutɔ. Ye be tɔgbi megate ŋu nya be tɔgbi be kokpe nya ye gblɔ ge. Ke hã le nya ya me wòbe ta be ye neva wòbe ke ye ɖeka koe wòbe neva wòbe wò kpakple zia yalia ne wova nyateƒe to na wòbe wòbe a me sia ame zia fa mee wòle me sia ame tɔe wonyɔna tako eya tako ɖa lo ya tako to ha ɖa. Megblɔ be ame tɔwo yɔna loo ma ɖe meyɔ ame bu tɔe kpɔkpɔ li sabla ye. Ame tɔwo yɔna ye ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo kpɔ li sabla be ame tɔwo yɔna kpɔ ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo ekpɔ li sabla ye be ame tɔwo yɔna ye e ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo ekpɔ li sabla ye be ame tɔwo yɔna loo ma ɖe meyɔ ame bu tɔ loo kpɔ li sabla ye. Megblɔ be ame tɔwo yɔna ko ma ɖe meyɔ ame bu tɔ ye kpɔ li sabla ye ame tɔ ko woyɔna ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo ekpɔ li sabla be ame tɔwo yɔna awo ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo ekpɔ li sabla ye be ame tɔwo yɔna awo ma ɖe meyɔ ame bu tɔwo ekpɔ li sabla ye be ame tɔwo yɔna loo ma ɖe meyɔ ame bu tɔ loo kpɔ li sabla ye. Ye hã ye te nyo ye ŋu. Fufu hã te nyo ŋu. Ye katã ye yi ge. Ya dzo ɖe ne dze ŋgɔ. Ne ye dzi ya li ɖe na kplo ɖo ne yewoayi ɖe tɔgbuia gbɔ lo. Edzi ʋu ya ya ko edzo dze mɔ. Abe takaneli ene ɖo ya ko dzia ya lia ya ko kploe ɖo. Ke ne ko kpo ɖe dzi ɖe yina kɔ ya ko ya lia ge ɖe edzoa me kɔ ya ko dzoa emɔ ya to emɔ lɔ ya ko to yia ya ko yewoafɔ woƒe agbewo lɔ kɔ ya ko va kekewo kekewo kɔ ya ee edzo te keke ete keke kɔ fofoa kple ɖo edzo kekewo kekewo kɔ nyateƒewo tona wovi ɖo teƒe aɖewo tso kɔ edzo ƒe keke ma ɖe medzidzi mɔ alea ke me kpotutu ne nye ŋkume ble mɔ atso wo ke abe gedu me ekeke ave ɖe togo me ene neneme edzo ƒe keke va le ma evɔ dzidzime ya mele esi o ya ko efofo ŋutɔŋutɔ ke ne ya ya ko ge ɖe ɖevia ma zɔ woge ɖe dzoa mea ee ne ku ɖe ke dzo va gbe le mea egbewo katã dze dzadzia o ko atsiglinye va kpɔ ba ago ale va mi se Ago. Egblɔ be atsi nyi geli kpakpa ɖe gbo do go eŋue dzɔ lo ho. Egblɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo do go eŋue dzɔ lo ho. Atsi nyi geli kpakpa ɖe gbo do go. Tɔgbɔ menya yo, gogbe menya yo, eŋue dzɔ lo ho. Horio. Gblɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo do go eŋue dzɔ ho. Gbogbo kabi atsi nyi geli akpa ɖe gbo do go eŋue dzɔ ho. Atsi nyi geli kpakpa ɖe gbo do go. Tɔgbɔ menya yo, tɔgbɔ menya yo, eŋue dzɔ ho. Egblɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo kpe he eŋue dzɔ ho. Wogakpɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo kpe he eŋue dzɔ atsi nyi geli kpakpa ɖe gbo kpe ho. Tɔgbɔ menya yo, gɔgbɔ menya yo, eŋue dzɔ ho. Gbagblɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo kpe vɔ yi eŋue dzɔ ho. Gbagblɔ be atsi nyi geli akpa ɖe gbo do go eŋue dzɔ he. Atsi nyi geli akpa ɖe gbo do go. Tɔgbɔ menya yo, gɔgbɔ menya yo, eŋue dzɔ ho. Kpɔɖe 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 kpɔɖe. Edro gbɔwɔ ɖi o Wotɔ. le afi ma vava ale be ŋke dzɔ edzoa eya va ge ɖe dzo ya mea ame ya ke woyɔ abe megakpui ne be ne va nɔ zi me hafi ne yewoa dro nya eva eme me yiwo ke woxlã be ne wova nɔ anɔ anyi hafi ne eya va yewoa tum kpakplia tso gadogodo kpɔ ne meme wɔ awo ɖe amegakpuia ŋutɔ va amewo bim ko eye zu edzoa ne ya ɖo ma la ne wode ba anyi ʋuʋu keke ɖe kpɔ ɖeka awo ɖe aƒlɔ katã le kpɔ yiyim ebedzawo aziwo wo katã ʋudu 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 atiwo o menya vi o atiwo katã ʋu tso ha klo kɔ alawo be ɔ megadzoe ma kekem kpɔ la edɔ yiwo dia ŋkɛ adzɔge dzia gbee ya ko esia kple ŋutsu katã wode afɔ du me ne kpɔ la wɔ. Meka be miegblɔ ge tsia, edzɔ bibi ʋutu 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 kɔ edzɔ eva bi ŋuwo atiglinyiwo katã kple lãwo katã woƒu viviviwo kɔ edzɔ va bi wo kɔ eye yevu kaka efia alea ke dzɔ va yiyi mea exewo ke ele ya me o nke dzɔ meke va dzi ge ya ŋu awu eya ƒe ŋu ƒe menya kpɔ na wo lo eya ŋu ƒe menya kpɔ na wo meke va dzi ge ŋu o megadzɔ ale nya ya me aboboboboe yewo tɔtrɔ ge ya eƒe aƒe eƒe aƒe ya ƒe ma gbe mo yina ye ɖe kuku va ƒu du va yi ɖe tɔ gbɔ be dzi kuku ɖe ɖe tɔ be ya sɛntsi obe ŋu ɖe dzɔ le fia edzo ye ma dze gbe gbɔ na wo ŋu gblẽm ye menye ke ɖe dzi ge le eya ŋu eya ge ɖe dzo ma menye nya dzi o ta fifi le fia wo ɖo yewo xɔ gbɔ vɔ evɔ yewoa tɔ ye ma gbɔ ne wo na di fia kɔ mia fi kame ge le fia o te ɖe kuku ɖe ɖe etɔ ɖe ne ne do go lɔ na nene ame yawo ɖe ne xexea me nafa ne yewoa nɔ lo o etɔ kpɔe ʋu be o zɔlia mele ye ŋu o ye mete tso ga ɖe ayi ɖe avu ya le go ke ne nye nema ke ya yewo wɔ la boŋ me ya ke na fi ye xa ɖe asi ya ya yɔe fia nyateƒe tona etɔ eyɔ mawu sodza egeblia be awo Bakpavi o. Ago. Ne kpɔ va dɔ va me ke fia mɔ mia to. Ekpɔlia gbɔ ma dze dzo ya wo fia mɔ. Afa kpɔkpɔ. Ne kpɔ na va dɔ va ma ɖe fia mɔ mia. Egbɔ ma dze dzo ya fia mɔ mie. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Kakpo dza lele. Nugba dza lele. Kpɔlia gbɔ ma dze dzo wa fia mɔ mie. Horodio. Ne kpɔ va dɔ va ma ɖe fia mɔ mia tɔ. Gbɔ ma dze dzo ya fia mɔ mie. Kpɔ kona va dɔ va ma ɖe fia mɔ mie. Gbɔ ma dze dzo wa fia mɔ mie. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Kakpo dza lele. Nugba dza lele. Kpɔlia gbɔ ma dze dzo ya fia mɔ mie. Ne kona va dɔ va ma ke fia mɔ mia tɔ. Gbɔ ma dze dzo wa fia mɔ mie. Kona va dɔ va ma ɖe fia mɔ mie. Gbɔ ma dze dzo wa fia mɔ mie. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Lelele mɔ ŋu de fe ma. Kakpo dza lele. Nugba dza lele. Kpɔlia gbɔ ma dze dzo wa fia mɔ mie. Kpɔɖe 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 kpɔɖe. Edro gbɔ me ɖi o. Ele afi ma vava. Koyi etɔ eƒe konya na mawu sodza geʋlia kɔ nyateƒe tona abe ya gblɔm wola eya ya ke ege ɖe dzoa ma fafi ŋgɔ va sesẽ nye ko zi ɖeka ako tsi dze nyɔnyɔ kpatakpatakpata kɔ ako tsi va tsi edzoa fiwo kɔ eya hã eŋu va tɔ ko fafa vava ko wo ɖo xedzia ke gblɔ nya wo ɖo wo xɔ te tutututu ko yewoa ƒe abibi ge ma xedzia ko dzɔ le gbe be menye nya vi o ke tso gbema gbe da asi na gbea ye wɔnɛ be ne tsi eɖo alo to dzo ŋu fia edzɔ bibi ʋutuʋutuʋutu ne wakɔ xexe mea edzina be yeawɔ kokokoko la be gbedasi ma ke etɔ kɔ na mawu sodza ele etome nɛ be awo edzoa nyɔ ŋu gake gagblã ŋu thanos be woƒu dzo wògblẽ teƒe ɖe kɔ edzina be edzi ŋgɔ kɔkɔ ewɔna be yeadza kokokoko ne yeava lé avuɔ ma kɔli tso ma gbedasi na egba ta gbe ya me ɖe ne ma ɖe ɖe mɔ ɖe eɖokui ŋuti alo via ŋuti ne wobo ale ye le nye yi ate ŋu akpe ɖe ye ŋu alo ate ŋu awɔ kpe ɖe ŋu aɖe ne ye ko ɖe kpɔ ama ɖe mɔ ɖokui ŋuti ko natso kɔ ne egã ɖe ama dzi anɔ asi tɔm mo nɛ nye ke medzɔ ne wɔ ma nɔvi nye ama menye bafa wònye o he ye ŋutɔ ko ɖokui nenema ne gbe ke gbe ye ne be tɔ si teƒe ɖe ne teƒea menyo o kɔ nɔvi nye kɔwé adza fɔku ŋmɛ fufu wɔ ɖe eka eya ŋuti nye ma wo keke fufu ŋutɔ ma li da asi na gba ewɔ me kpekpe mu ko ŋmɛ li va da asi na egba ita ne ma ɖe ɖe mɔ ɖe via ŋuti no wɔ menye ɖo tso keke wo be ɔzo dro to pani na agla no ƒoƒo mu sia ya ne nye wɔ ma ɖevi ko kpɔ zi gbɔdome fu na vɔɖivɔɖia wònye nye ya ye ɖevi ke nɔ gbɔdome vɔɖivɔɖivɔɖi ne dzila gbe mese gɔ ezi nɔ gbɔdome ɖo tɔ kɔ ta nɛ tutu gbɔdome nɔnɔ ke kpata gblɔ nu ke glia mianto mienya megbe be mina wɔ abɔ ke via me ke vi ke hatsi wònyo ele ke nye ŋudze gɔ abatɔ gbɔ fifi lae ke yi megbɔna va venɔ tv le egbea mea ebe ao matso xema makɔe ne efe duɔ nyateƒe tona avenɔ tv ne wo me ke me kpɔm o kɔ wɔwɔ ya ŋu wu le agbe me gake nanɔ kpɔm ɖaa kple sui be nu sia nu yi ke menya le tɔgbuiwo gbɔ. Nàsrɔ̃e tso Avenɔ TV glitolawo gbɔ. Ye mekɔ ɖe ta akaka ɖe dzotsia ŋu ne mi looa. Ayo, edze nu mi o. Ayo, míawo dzeseviwo, otogo vie mi he. Ayo, ewoe de gliwo de. Ayo. Megbɔ. Mele te vie te ŋu. Akpe, akpe. Míaƒe nukpɔla, egli nye ma mi se, egliwo to fia nyea, wo sugbɔ, wo de to hã. Aleke gbegbe menya be misrɔ̃ nu geɖe tso me, wo hã etso tɔ yi ke nàtsɔ le mɔ nye tsɔ ɖoa na woa, etsoe le eme. Azɔ eyi ade be maʋu kaƒogbɔ da ɖe anyi. Nu sia nu yi ke nèsrɔ̃ alo tsɔ kpe aɖe le asiwò, nu sia nu yi ke nèdi be yeagblɔ kɔkɔ do ŋusẽ glitolawoa, ne nàɖi agblɔ na mí le Avenɔ TV kpɔlixɔ me afia hafi míaɖo asi zito le egbetɔ me. Nenema ke nenye be yɔyɔ vava ŋkɔa, ke nunanawo hã nano kplɔm ɖo nenema ke, ɔno vava ɖe ɖoɖo ŋu nenema kple susu be nyitsɔ kɔsiɖagbe ne mivaa, eglia la gasugbɔ wu ya, wògade toa wu ya, ehawo hã naga ayi dzi awu eya. E, ƒo ka na mí tso 0243 062198, 0243 062198 ye nye míaƒe kaƒodzedze nenye be eyɔ kɔ ase mía ŋkɔ. Nya sia nya yi ke le asiwò nèdi be yeagblɔ ni nèsrɔ̃ tso glia me. Nenema kee tsɔ kpe aɖe le asiwò, egli le asiwò ne èdi be yeana glitolawo newoto na ye alo èdi be yeado gli aɖe newoto na ye hã, zi gbagba nàgblɔe na mí kɔ. Míwɔ ge ɖe nu nenema tututu. Nenema kee nunanawo hã ne kplɔe ɖo ne wònɔ vavam abe aleke ko wòdze be wòanɔ ene. Ee, aba ma atrɔ va gbɔ. Eyi ke mi miaƒe nukpɔlawo lalam be woano gege ɖe me na mia. Aha, aba ame ɖe dze ɖeka dzi na mi mia axɔe hafi mianɔ edzi. Eh, hello, ŋkɔ kple afi ne mia kpɔ ŋutsoe. Hello, eh, ŋkɔnye Tɔgbi Adzimashi, meyɔyɔm tso Tɔgodo Akatsi South. Akpe Tɔgbi Wezɔ. Yo. Nyateƒe, eh, agbedɔ ne mi miawoe dɔwo katã wɔm. Yo. Edo dzidzɔ eya kplɔ hã ganye be mígasrɔ̃ nu gbogbo aɖe tso eglia ke vevitɔ vevitɔ aba mekpa vi o. Míada akpe gã aɖe na aba ne mí be ye na míeŋu srɔ̃m tso tɔgbetɔgbewo ŋɔli. Akpe. Ee, nyateƒe eh, dɔ na yi dɔ dzi na mi. Míawo ame aɖewo hã mía adzi ga ɖe ade míwo egamɔwo me ne mi. Yo, ta Akpe. akpe gã ne mi. Yo. Akpe mi edo gbe na tsoƒetɔwo katã. Akpe, hello, ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Hello. Hello, Avenɔ TV ya. Ee, wezɔ. Yo, mezɔ ɖe mia ŋu. Akpe. Miawoe dɔwo. Yo, ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Ŋkɔnye nye Holy Agbemenya. Ale be me miakpɔm tso Akatsi. Akpe yi dzi na mi. Eglia ka ba to fia. Ena be nusɔsrɔ̃ geɖe do go tso eme na mi. Ke ƒome nasrɔ̃ tso aba gbɔ. Akpe. Ah, ye le dɔ dzi loo. Yo, akpe. Míawo hã míawoe to ɖom ɣesiaɣi. Akpe. Nɔvi bubu ate ŋu age ɖe eme faa ne míayi dzi maxo ame wɔme etɔ̃ aɖe kɔ ke míako yɔyɔ ako se ɖe afia. Hello, ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Hello. Hello. Oh, hello. Afɔ ge le ka dzi agate ŋu atrɔ age ɖe eme. Hello, ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Hello. Ayo, eka me ne ne edze eyɔ ko nàtrɔ nyuie be na míate ŋu ase ŋkɔ wò. Nya vivi yi ke le asiwò ne edzi be yeagblɔ na mía ne na aɖi ɖe go na mí. Hello, ŋkɔ kple afi ne míakpɔm tsoe. Hello. Oh. Nɔviwo dzedzem ɖe ka dzi gake ɔ wometɔtrɔ nyuie o ta mímete míase wo ŋkɔ nyuie o. Hello. Yo, mía awɔ asitɔtrɔ ale be míagbugbɔ axɔ mi ɖe ka dzi. Ne eyɔ ko dze gbagba ne na age ɖe edzi ne e, nànɔ teƒe nyui aɖe ko mía ase ŋkɔ o. Yɔ le 0243 062198 ye nye míaƒe kaƒodzesi ne be eyɔ ko ake ɖe mía ŋuti ale be mía a axɔ gbe tso asiwò. Nya sia nya yi ke le asiwò ne edzi be yeagblɔ na mía ne na agblɔe. Gake yi ke mí e, míaƒe nukpɔlawo lalam be woadze gbagba awɔ asitɔtrɔ be age ɖe eme na mía e, míade brekete ɖeka eve ɖe eme ne míako no adzokpawo me hafi woƒe ekawo na aɖɔ ɖo. E, ne míaƒe henɔ gale gbe dzia, e, alo. Dɔgbevea le ye ŋu loo be yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Somakia le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Miva kpe na ma. Miva kpe na ma nukunya ɖe dzɔ numeli magblẽ wo na eviawo. Miva kpe na ma. Miva kpe na ma nukunya ɖe dzɔ numeli magblẽ wo na eviawo. Dɔgbevea le ye ŋu loo be yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Somakia le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Orio. Dɔgbevea le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Somakia le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Dɔgbevea le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Somakia le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Miva kpe na ma. Miva kpe na ma nukunya ɖe dzɔ numeli magblẽ na ye. Miva kpe na ma. Numeli magblẽ na eviawo. Dɔgbevea le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Somakia le ye ŋu he yewoʋu atitɔ dzi baba ɖoe. Mayawo ne mako wasa bebe la wawe ma kota bla le ye ma. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mi da se na hɔ, mi da se na hɔ. Ko mi da se na ko, mi da se na ko. Ko mi da se na ko, mi da se na hɔ. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mi da se na hɔ, mi da se na hɔ. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma kosa bla le ye ma. Mi da se na hɔ, mi da. Mi da se na ko, mi da se na hɔ. Mi da se na ko, mi da se na hɔ. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mayawo ne mako wasa bebe wawe ma zu futɔ le ye ma. Mi da se na ye, mi da se na hɔ. O yina we na tsɔ ŋkɔ ɖe lo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo, yina ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo. Bɔkɔ. Yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe o, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo. No mama nyo, no mama nyo, no mama nyo. Sabla o nye, sabla o nye, no ba o nye. O yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo. Yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo. No mama nyo, no mama nyo. No wa o nya, sabla o nya, sabla o nya, no ba o nya. Ko yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo, yina wo ŋua tsɔ ŋkɔ ɖe lo mama nyo, yina wo. Kutsetu lo, masiame ne kutsetu he, dumegãwo ne kutsetu aŋua na nyoe. Kutsetu he, masiame ne kutsetu he, ametɔwo ne kutsetu aŋua na nyoe. Kutsetu lo, dumegãwo ne kutsetu he, ametɔwo ne kutsetu aŋua na nyoe. Kutsetu he, ametɔwo ne kutsetu he, amebɔwo ne kutsetu aŋua na nyoe. O dumegãwo ne kutsetu aŋua na nyoe, habɔbɔwo ne kutsetu aŋua na nyoe. Aglitolawo ne kutsetu aŋua na nyoe, hametɔwo ne kutsetu aŋua na nyoe. Kutsetu he, habɔbɔwo ne kutsetu he, mawo ne kutsetu aŋua na nyoe. Ekutse tu lo dumegãwo ne kutse tue. Ameviwo ne kutse tue aŋua na nyo kutse tue. Ekutse tu lo dumegãwo ne kutse tue. Ameviwo ne kutse tue aŋua na nyo kutse tue. Abawo ne kutse tue. Abawo ne kutse tue aŋua na nyo. O dumegãwo ne kutse tue aŋua na nyo. Abawo ne kutse tue. Abawo ne kutse tue aŋua na nyo. Abawo ne kutse tue aŋua na nyo. Kutse tue. Abawo ne kutse tue. Abawo ne kutse tue aŋua na nyo. Kpagbara jẹ́ màá nọ́rọ̀ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ màá nọ́rọ̀ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Ó yẹ kó tọ́kù bí ara. Ó yẹ kó tọ́kù bí ara. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Yẹ kó tọ́kù mi wè náà wò. Yẹ kó tọ́kù mi wè náà wò. Kpagbara jẹ́ màá nọ́rọ̀ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ màá nọ́rọ̀ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ màá nọ́rọ̀ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Yẹ kó tọ́kù. Yẹ kó tọ́kù. Kpagbara jẹ́ jẹ́ làwọn fọ̀mù. Desi enya ma wa chakwu enya boro. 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 Ọ disi onye chakwu enya boro. Disi onye chakwu enya boro. Disi enya ma wa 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 chakwu enya boro. Owó owó yóò dọ̀wọ́ kó àgbàràgbà wòye gàgàgà. Owó owó yóò gàmàjò gàmàràgbà wòye gàgàgà gàmàràgbà fọ́tọ́ wo bá dàmàjò. Nàjẹ́ wo bá dàmàjò. Wòye gàgàgà gàmàràgbà wòye gàgàgà. Àmọ́ fíà àfíà fò. Mía ŋutɔ mi nya nu yi ke tutu edzi. Ehe sagada koklo dza teƒe wòkɔkɔ ɖeka le gbɔnye. Nyateƒe míaƒe nukpɔlawo enye ma ale yi ke breketea yi mea menya be yina le aƒe me dze fifiafia vevlevle medzi be ne wotso ʋua hã susu ma te dzi be nu sia nu yi ke nakpɔ adɔ lɔ hafi nua na yi dzi ale yi ke ne dzia nadze gbagba nakɔkɔ adɔ lɔ mi ale be nɔvi aɖewo dze gbagba wodɔ lɔ mi wokpe ɖe mía ŋuti eɖewo ŋu ɖewo ɖa be míakɔkɔ adze tsi mi eda akpe na wo aleke gbegbe ale be míwo ƒe ŋkɔ ɖe ge ɖe go kple susu be woa ade dzesi be nu yiwo yewɔ ne mía edze mía ŋu fafa ale be aduɔ katã xixia katã godo na akpe be wodɔ lɔ eglitolawo mía nɔvi Dorothy Flogbo edze gbagba edɔ lɔ mi edze tsi na mi mi eda akpe na wo ale gbegbe Abigail Ahanogbe akpe geɖe na wo be le te ŋu edɔ lɔ mi le fie nyi atɔ me akpe kaka Mawu na eyra wo. Richard Kɔsi hã dze gbagba dɔ lɔ mi le fie nyi atɔ me Mawu na eyra wo gbogbo ɖe. Benjamin edze gbagba edɔ lɔ mi akpe gbogbo Mawu na eyra wo kaka no aɖui teƒe na wo. Nenema ke nye mía nɔvi Nyato hã edze gbagba edɔ lɔ mi le fie nyi atɔ me akpe akpe gbogbo Mawu na eyra mi miwo ke bi ekɔ dɔ lɔ mi le fie nyi edze mía ŋu aleke gbegbe nenye be wòdzi ma la ke eglitotoa hã anɔ dzi vam kɔsiɖa kɔsia kɔsiɖa nenema ke nu sia nu nenɔ ete alike abe aleke mi edzi ene míawoe edze gbagba ele dɔ dzi míawoe ewɔ dɔ edɔ me ya wɔ akpe geɖe ɖe miaƒe. Nunanawo ta. Ke ɖe eyiyi ta, ewobe ehe vivi mevɔna gɔkum hafi wokɔe eƒuna gbe o. Nenema kee nenye be eʋua vivi leke gbegbe hã eza dodom na dzidziƒetsolawo alo kɔƒedzitsolawo. Susu ma ta mígbɔna se ge ɖe afia ale be kɔsiɖa yi ke gbɔna nàdzra ɖo nyuie nenye be wonya ƒo ga atɔ kple afa ko va nɔ anyi ɖe nukpɔmɔ gbɔ elabe nenye be edzi be ne ƒo ga de eglitolawo ne va ɖo aƒeme hafi ne yeava nɔ anyia, enuwo ava to ŋutiwò geɖe. Susu ma ta dze gbagba nàdzra ɖo nàbla ali dzi. Medzi be mia dadawo nenye be nyitsɔ maɖoa, miadze gbagba abla ali dzi kple tekali goŋgoŋgoŋ hafi miaɖo ɖe zia me elabe mí katãe wɔ ge, mí katãe wɔ ɖu ge. Ee, nenema kee mía fofo hã midze gbagba miasa avɔ ɖe ali, miasẽ goŋgoŋ. Ehɛ, aŋɔ me nekɔ edzi nyuie kple susu be ne miŋe mea, wòana adze anya kpɔ aleke gbegbe. Susu ma ta miadzra ɖo abe aleke mi edzi ene. Ale be le ɣeyiɣia mea, megbe ɖe mɔkpɔkpɔ na ge míaƒe glitola tɔxɛ yiwo katã ke le aƒea me be woaɖe wo ɖokuiwo nu, ayɔ woƒe ŋkɔwo ɖekaɖeka, woƒe tsoƒewo katã, amelɔlɔ̃ yiwo katã ke le wo si. Wodzi be yewoado gbe le gbe na woado gbe na wo hafi mía aɖo asi etsi to. Susu ma ta ma adze egɔme. Fi ke me gɔme dze ge fia ee ma adze gɔme tso zongo ɖe atsi tsi dzi be woadze gɔme ɖe mi zongo ɖe atsi dzi. Ŋkɔnye nye DCK Azaglo. Eyɔm be zongo le atsi tsi ele gbi me. Wɔ ne eyɔm ko matɔ ge no metsɔ afi ƒe agɔve. Medo gbe ne miwo fiawo katã be woadze agbagba woadɔ lɔ eglito habɔbɔea ne woayi ŋgɔ. Ɖeviwo dzɔdzɔm fia hã wɔwɔ kpo etsɔ nu yi wova yia woasrɔ̃e woadze. Eyo, ŋkɔ nye nya mi xe ɖe nye medza wo ŋu. Gake woya ne kpɔ ŋkɔ yɔm be nye bliva le akatsi me tɔtɔ ge nu. Metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya do fie bɔkɔ na akatsitɔa katã kple mía tɔ katsitsi me nyɔnuwo kple ŋutsuwo katã do fie bɔkɔ na ame sia ame. Kple kpekpewo vi nyemeŋlɔ mi be. Ayo, ŋkɔe nye ame ɖewo ko metsɔ nyɔ gbɔ te. Mado gbe na kɔshi wɔɖi le Accra ƒe du me ɖaa wo kple srɔ̃nyɔnu Esther Eva. Mado gbe na Kolikotɔ le deti mɔ ŋu. Ye mado gbe na Dodo tse wo fo nye bɔga wo le nyɔ gbɔ te. Medo gbe na sekemeviwo katã nyɔ gbɔ te medo gbe na Duadza. Eyo, ŋkɔnye nye Wisdom Agbodotsi. Ebe yi le agbɔmagbɔ sama kpa kpoto esi ŋu. Hɛn, gake woana kpɔ ko yɔm be movie, movie. Metso kpota le akatsi ŋutɔ me afia ko. Ke medo gbe ne mía defiawo katã ke enya kpɔ mefia kɔ. Medo egbe ne kpotaviwo katã ke le gbedzi kple aƒea katã. Medo gbe ne wo loo. Ayo, ŋkɔnye nye Happy Bofla. Wò ya ne ekpɔ ŋkɔ na yɔ be ŋko ŋkui megaƒom. Fifi la ko mekpɔ hã ko le wova yi enye ya metsɔ gɔme kpɔ kplɔ te. Metso mɔnukpɔkpɔ ya edo gbe na Martin Gbeve kple Wanda Gbeve. Wo katã wole Geranfa. Metso mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na megatso mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na Akɔlu Selassie kple Akɔlu Emil. Wo katã wole ho. Metso mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na wo hã tɔxɛ. Megatso mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na mía de agɔnukpɔkplɔ te vidzidziwo katã ke le gbea dzi. Ko metso mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na wo be ne wodze gbagba woadɔ alɔ mí le ɣesia ɣi woanɔ mía kpɔm loo. Ayo, ŋkɔe nye Ame kaka gate yɔm be vena metso Akueve. Medo gbe na Akuevetɔwo katã yi ke míakpɔm fifia le Avenɔ TV. Medo gbe na Tsitsa Hiamasɔ tso Agbagɔme kple Master Party tso Agbagɔme. Medo gbe na wo katã loo. Ŋkɔnye nye Agbodotsi Kekle. Metso. Metso Badzɔkɔƒe, danye tso Gbankɔƒe, medo gbe na Gbankɔƒetɔwo katã. Ye megado gbe na nye brɔ ɖeka nye lotoloŋlɔla la yi ke nye Gate etso Yaluvi nɔ loto ŋlɔm le The Point afii. Tso afi ma megado gbe na do gbe na mi Isalɔm Agbozi Baliɔsɔ kple nye sista ɖeka kple ka nye sista kple nye sista danyewo katã le edua me. Yo, kwenye sangla koklo, ebi ʋe gbɔ kpamtɔ vi ɖe me, metso gidi adasetɔ kawu, medo gbe tɔgbi akplɔ tso akplɔ kɔƒe, medo gbe na tɔgbi, medo gbe na medo gbe na fofonye tso gefia, kwenye azigi pɔpila, medo gbe nɛ loo. Yo ŋkɔ nye kpɔdzinu, kpɔdzi ƒe klo le kpɔdzi ke mege ɖe tso gbɔ ge ɖe xɔ me. Metso agbadzɔkɔƒe, medo gbe na fo Thomas, medo gbe na fo Thomas kple viawo katã. Megatsɔ fi me do ɖe gakpɔɖatsi kple viawo katã medo gbe no. Medo gbe danye kple tɔnyeviawo katã. Eyo ŋkɔ nye Lesto la ba me kpa vie kpe vie to ne tume dia ka vie me to vie da kɔ fia. Tɔgbi gã kple dalie zɔ. Menya ƒo na ne ƒuia akpe zɔ ene sina ka ɖe dzi. Metsɔ mɔ kpɔkpɔ ya me do gbe ne fe dua katã. Me do gbe ne fokɔshi hushi la katã nye dzima fia ne ma ke me do gbe tɔgbi adzima shi hutɔ abali. Me ɖo ŋku dziwo fia le tɔgodo ɖa ne ma ke me do gbe ne hunɔ gbe da atsi se me ɖo ŋku dziwo ne ma ke me do gbe ne atikpo gɔni easy. Eyi ke nye rɔba dzodzui medo gbe nuwo fie nyia tɔxɛ. Star Lucy ele atiɖiga ele ege ŋutome ɖa kple getɔ katã nye Star Kate aba meɖo ŋku dziwò ƒe aba ƒomɔ katã ɖe sia ɖe yi ke le afi sia afi kɔ. Eye mia nɔvia egbe do ne mi gake mi nye ŋke dzɔwo ɖe. Ao ɖe avu be dze anyi ma dze anyia ye fefe yɔ dzidzi na. Tafia va mi la emɔ dzidzi ta nya dzagbɔ na dɔ lɔ mi. Kple susu be míawo hã míaƒe afia vava wònɔ viviwo nɔ gbewo tso gbe yi gbewo tso gbe. Megblɔ na wo be avɔnɔ ti dza ne kpɔ ma ne ŋku dɔ le dziwò hã edo do ge ɖa nànɔ kpɔm ɣesiaɣi kɔ dɔléle ma ado ŋku dzi no ya megblɔ na wo gbe sia gbe nànɔ kpɔm loo. Akpe. Eyo ŋkɔnye nye Sunday Nyakpo, agate ŋu ayɔm be tɔgodomakpa, edzro gbɔ meɖui o, metso lumavete dae tsɔ gɔɖoe. Maze mɔkpɔkpɔe ado gbe ne nye velia vevi ɖeka woyɔna be Ɖaɖa, ƒometatɔ Ɖaɖa le Agɔve le afii. Medo gbe na wo kple srɔ̃. Nenema kee nye nɔvinye yiwo katã tso Agɔhome le Agave nutoa mea, meɖo ŋku mia dzi. Driver Gameli kple nɔviwo katã le Agɔhome, meɖo ŋku mia dzi. Ne afi sia afi ke mía nɔvi John Akpalu kple nɔviawo la, miele aƒu godo miakpɔ me fienyia, meɖo ŋku mia dzi. Nenema ke nye mia fofo yi ke nye Akpalu, Paul Akpalu kple Rosemary Akpalu le akatsia fia kple alakpletɔwo katã, meɖo ŋku mi katã mia dzi. Enya vevietɔ koe mewɔ gbɔgblɔm ne míeho. Enyoa la, miekpɔm, gake mixa ɖe míawo míata fui katã kpe míele ale míe gbagba dzem be míawo míedzi be míado ŋukpe miwo ɖe. Míawo midzagba lukutu hã gbɔe, lukutu hã gbɔe. Miadɔ lɔ mí ale be enua nayi dzi nyuie. Akpe míaƒe nukpɔla vevie, míaƒe eglitola tɔxɛawo ƒe ŋkɔwo kple woƒe gewoe nye ma mi ese ale be ale megblɔe do ŋgɔ kɔ afie mi ese ge ɖa. Wogblɔe zi geɖe be mia adɔ lɔ yewo nyateƒee ele vevi ɖe be mia adɔ lɔ wo be kɔsiɖa sia kɔsiɖa miano kpɔm abe aleke mi kpɔm fia ene. Nenema kee wòagayi dzi awu ya nenye be wɔna vevi aɖe wɔ ge azã ɖu ge nèle wɔ kpuie dzɔ ɖe dziwò eye nèbe akpe glitolawo va to gli ako do dzidzɔ alo akɔkɔ fa kple yewo hã. Wole klalo dze agba nàge ɖe Avenɔ TV kɔ keke ge ɖe wo ŋuti. Nu sia nu yi ke nèdi tso wo gbɔ kɔ wowɔ ge na wò nenema tututu. Alɔdodoa ele vevie ɖe ne mede tata o hã ɖe wosanɛ ɖe ali. Eya ta nu sia nu yi ke le asiwò kɔ dze gbagba ne nàkɔe kɔ do alɔ wo be enua ne wòayi dzi abe aleke wò hã nèdzi nu tututu ene. Ŋkɔnye nye Dziedzɔm Happy Dara. Nenye be mèga ese mía ŋkɔ le hagbea ƒe megbe oa, ke mí ebe dɔdɔ nenyo. Megbɔna dzodzo ge mía gbɔ lɔ me ke makpɔ kpɔ gbenya Megbɔna dzodzo ge mía gbɔ lɔ me ke makpɔ kpɔ gbenya daɖi nam. Megbɔna dzodzo ge ame makpɔ kpɔ gbenya daɖi. O mi yɔ nam lɔ, mi yɔ hase nam lɔ. Miyo namuhe, miyo hasio namure halalala. Magbana jojo ge miagbo, mama e makpɔ kɔgbanya dari namu. Magbana jojo ge, mama e makpɔ kɔgbanya. Magbana jojo ge miagbo lo make e makpɔ kɔgbanya dari namu. Magbana jojo ge, mama e makpɔ kɔgbanya. Ya magbana jojo ge miagbo lo make e makpɔ kɔgbanya dari namu. Martin Afagwana. Mae makpɔ kɔgbanya. Oh, miyo namure, miyo makpɔ namure. Oh, miyo namuho. Ɔsɔ ona. Mía nɔvi mama sɔga avede ne le meɖo ŋkɔ dzi o. Bye bye. Bɔna dzɔdzɔdza ye. Ame ye va kpɔ kɔkɔnya Martin Afagwana. Alo.